Тахана вайна 14-гӀа август, 2022 шо ду, 6 сахьт 26 минот Берлинера хенан цаьрла вайна. 17 сахьт 26 минот Джохаралара хенан цаьрла. Ша вега марша вогӀийла, ассаламу алайкум, марша догӀийла шу, нохчий. Вежарий, йижарий. Таханлера сан стрим нохчийн маттахь ю, ЧВК «Кадыров и Ахмат как пушечное мясо» аьлла деш хаттар ду ас, цунах лаьцна цхьа жимма алсам дийца лаьара суна, хӀунда аьлча тахана церахь тӀекхаьчча, уьш бу гӀаьскхаш шайна хьалхара болчу берш. Иза кхидерг а дуьйцур кхой тӀаккха. ТӀаккха юха дагадоуьйту ас, Нохчийчохь верг, фашистский Россияхь верг. Цо комментарий ма язъе, лайк ма хӀоттае. КхидӀа болчара яржае ссылка, комментарий активно хилча дика дара, хӀунда аьлча шуна ма-гарра хӀара чӀогӀа хийцалуш ду, хӀара ша долу хьал тӀаккха вай хила дезаш ду, вай ца хуьлий, вайна хьалхара кхечара дуьйцур ду. Мы должны быть, дийна. Это можно анонимно, анонимно язъян йиш ю, анонимно аккаунт ян йиш ю, Google чохь дуй, цӀерачарна проблемаш ца хилийта, вай гӀерташ далахь. Иштта хьал ду. Так, аса тӀаккха дӀадуьйлалушшехь, Генеральный штаб Вооружённых сил Украины, церан хьал довзийтар ду вай шуна. Церан хьал довзийтар ду. ДӀаяханчу суткехь, то есть на сегодняшний день, на 14-чу августана, 1240 муьжги вийна, 1240. 21 танк йохийна, 17 боевой бронированный машен йохийна, 57 артиллерийский системе, пхиъ РСЗО, цхьаъ антиаиркрафт, 57 БПЛА, 61 автомобильной техники, ворхӀ спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ! Вай стрим Telegram-канал, TikTok канал тӀехь ю и YouTube канал тӀехь ю. Дицделчун юха дагадоуьйтуш, сан Делера салам маршалла нах, цхьа вогӀийла марша. Ӏусман, ва алайкум ассалам, марша догӀийла шадерш. Иштта и ду. ТӀаккха гуш ду-кх шу новости, дуй? Муьжги, короче, бойда ФСБ сдаваться деш ю, массово ФСБ сдаваться деш ю. Собар делаш. Аса цхьа минотехь ювар, гӀаьскхи баттахь ювар, но ар Жириновский чу деш долу къамел ладогӀийта лаьа суна шуьга, цхьа минот 20 секунд ювар. ХӀара хӀинца шуна гуш дац хӀара сурт. ХӀара цхьана институте кхайкхина Ӏаш, иштта виъ, ну, масийтта ву аш, виъ-пхиъ ву аш, стол тӀе Ӏаш. Церан батош шайна гича, иштта гуьрги батош йолуш, цхьа буьйха цхьа бандиташ бац, царех тера болуш, уже в возрасте болу бандиташ буй, царех тера болуш. Бандюга мала чуть помоложе ем ю, кхаьнна юкъа бандюгаш. Чтобы картина была. Институтехь ву хӀара веана. Жириновский доклад деш. И цхьа чура, зал чура хаттар ду цуьнга деш. И собар деш звук хьалаваттина вай полный. ТӀе елла вай. Дика хазийта. Человек. Пусть баню строят, 20 на рынке убирают грязь после торгов. Вы что хотите? Да. Вопрос к вам есть. А я отвечаю на вопрос. На уровне высшей власти конституционной народа России. Да. И что дальше? Можно задать? Я слушаю, слушаю. Задать Говорите. Можно? Напишите, говорите. Подождите. По Конституции, статья 3. Да. Высшей конституционной властью является многонациональный народ России. Да. Как вы к этому относитесь? Отрицательно. Признаете ли Красивые горы. Отвечаю отрицательно. Никогда ни в одной стране мира власть народу не принадлежала. Так а зачем вы тогда перед народом сидите здесь? А вот и сижу, объясняю вам, чтобы таких дураков, как вы, больше не было у нас. Вы всё ещё не можете понять. Аплодируют, хезий шу? Аплодируют. Это не то, что даже цо бохург дац цигахь важно дерг. Цу чохь Ӏачара деш долу тӀаьржаш хезий шуна? Шу массара поддерживать беш. Я сижу, таких дураков, как вы, воспитывать аьлча. И юха гӀаьскхашна еш йолу шайн отношение. Власть народу. Получили власть народу? Панницын обещал власть народу, демократию. Получили? Я вам объясняю, что вам никто никогда власти не даст. Власть всегда в руках мафии, бандитов, криминала, коррупционеров. От царя до сегодняшней власти. Она пришла и сделала власти. И вот завтра ей власть принесли. Нате власть и сажайте их в тюрьму. Дурочка ты! И уходи отсюда из зала. Вот такие сумасшедшие и мешают России. В Конституции написано. В Конституции написано. Конституции написано аьлла, 1994-чу шарахь, 94-й годехь, шайн Конституци чу незаконно вай чу яздина, Конституции написано аьлла, 11 декабря вайна тӀелетар уьш. 12 декабря День Конституции ду гӀаьскхашийн. Шо кхочуш шайн Конституци, 93-й годехь, вай Конституциял цхьа шо, ах шо тӀе тӀелаьцнера церан Конституци. То есть Советский Союз йоьгӀанчу хенахь Российский Федераци шайна юкъахь Ӏедал къуьйсуш, къийсамаш латтабеш, миллиардаш делить, доькъуш делить деш, йиш яцара церан шайн пачхьалкх кхолла. ТӀаккха вай уже пачхьалкх кхоьллина дехаш дара. ТӀаккха 93-й годехь, цхьа шо, ах шо, вай Конституци, президент, парламент, ша дерг вай долуш хенахь, цхьа шо, ах шо даьллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа цхьа шо, ах шо цаьрша вай махкара шайн эскар арадаьккхина даьлла, 92-й годехь, июлехь, гӀаьскхаша дуьххьара республика ю, советский республика, советский хилла йолу республика, ша махкара эскар арадаьккхина хилла долу. Иза признание хилар ду, хьайн эскар арадаккхара, всё, сан кхин претензи яц военного характера к этой территории аьлла, арабовлуш бу уьш. И Конституция признать дина, шай чу незаконно вписать дина. Хезна-кх вайна хийла гӀаьскхаш олуш там, Украинехь референдум ца йиний, нохчаша референдум ца йиний, хӀара ца диний. Во-первых, нохчаша референдум йина, украинский долу хьал, украинцаша шаьш гӀуллакх дуьйцур ду. Нохчаша референдум йина, хӀунда аьлча 90-й годехь Советский Союз йолуш хенахь, вай даиман хилла представительш дӀабохуьйтуш. Массара а кхаж тосуш ца хилла, юкъера харжа а хоржий, хьекъал дерг, кхетам берг и дӀавохуьйтуш, уьш представительш. Уьш представительш гул а белла, Общенациональный конгресс чеченского народа 25 ноября 1990 года вай и йина ю. И выбор народа юй, къомера представительш дӀа а бахана, цо цара бина болу харжам вайн маршо. Советский Союз йолуш ю шуна иза. Советский Союз йолуш ю, вай просто кийчам беш, Советский Союз уже югӀе кхета а кхеташ вай, на суверенитет, на независимость, вай 400 шарахь хилла болу сатийсамаш кхочуш хуьлуш, цунах кхета а кхеташ, вай хьекъал долу нах, кхетам болу нах. Цара уже бух ша бен кечйина, хӀинца и бух ларъечарна бен ца долуш, ша дерг дина лаьтташ ду вай, дуй. Бух ша берг а болуш бу, пачхьалкх а йолуш ю, ша ерг йолуш ю. ТӀаккха цара Конституцияца, Жириновский чу боху, Конституцию ты мне рассказываешь. Депутат, масийтта шарахь всю свою жизнь депутат лаьтташ. Воккха хьаькам ву-кх иза церан, самый, один из самых долгожителей, политических долгожителей фашистской России ву-кх иза. Цо боху Конституци хӀума яц. ТӀаккха, значит, хӀума йоцу хӀуманах бахьана дина вай тӀелетта бу-кх уьш. ТӀаккха и хӀума йоцу хӀума кхин бахьана хила а ца хилла, шолгӀа шаьш тӀелетча шайн цӀенош лелхийтина тӀелетар. И хаа деза вайн. ТӀаккха хӀинца потихоньку вай тахана йолу теман тӀе вала гӀертара со. Украине дӀаоьхуьйтуш берш, кхиберш, цаьрга вистхила лаьара суна. Кадыровар боцурш ГРУ ю шу, военный ду шу, милици, полици, ФСБ, шаьш ФСБ ду дац ца хууш, Росгвардия берш, шу вооружённые силы, ФСБ ду шун дац, шу полный расход дохуьйтур долуш ду шун. Шу мясо санна чу кхуьссур долуш ду шун цу ФСБ ну дац. Цунах лаьцна цхьа жимма дийца лаьара суна. И цара ситуаци наблюдать деш, окхунна тӀехь хьош шу ша вегхир ву. ТӀаккха Событияш стремительно ю, чӀогӀа интересно ю. Дукхахберш хӀинца хӀокху тӀамехьа, вай Нохчийчохь тӀом болуш хенахь, дукхахберш срочникаш бара. Регулярная армия яра, цара хьалагулбина болу срочникаш бара. Дукхахберш. ТӀаккха Нохчийчохь буьххьара тӀом болуш хенахь, и наной бара, тӀаьхьа оьхуш, боьлхуш, тӀаккха вайчара чӀогӀа къахетаме адамалла йолуш тӀелоцура вай нохчийн къомо, вай тӀемалоша, наноша, бохьа болу зударша, цара чӀогӀа дика лелабора уьш. ТӀаккха али, багӀий, всё равно хӀинца вроде бы дӀалура вай, вайнаш кегбора цара, бойура цара, а вай цернаш дӀалура. Аьлча, общем контексте хьаэцча, вайна цунах пайда хилла. В частности, там саг дӀавалар, вайнаг цара кегвина хьало, вай вуза вина, яа йина, ша дегдина, короче, дӀало. Иштта долуш я, в частности, в общем, цунах пайда хуьлура къоман, потому что наной меттах бовлар цу хенахь солдатский организация солдатских матерей бохуш цхьа организация яра, солдатские матери бохуш организация яра. Ас цхьана юкъахь контакташ яра сан цаьрца, дац, правозащитная деятельность тӀехь болх беш хенахь. ХӀунда аьлча шолгӀа тӀом болабелла хан яра иза. Первый тӀом болабелча, и дӀаболуш кхоллаелла яра иза организация. Цул тӀаьхьа второй тӀом болабелча, цара участие йира цара цигахь, цхьа дакъа лецира. Ну, потом их всех, муха олу, спецслужбаш, гӀазкхийн спецслужбаш. Если не можешь победить, возглавь. Хьоьга эшалуш яцахь, хьалхавала цу хӀуманна. ХӀинца вай Ичкерин хьалхабовла гӀерташ муха бу, иштта и ду цара лелош, эшалуш шайга идея яцахь, хьалхавала веза цу идея. Шайна караерза еза идея. Массарел чӀогӀа патриот хуьлуш, массарел чӀогӀа идея дӀакхоьхьуш верг хуьлуш. Раз ори. Хьайн луучу агӀо. Йо, дерза дан йиш хуьлахь, дуй, хьан карахь ма юй. Система под благовидным предлогом, со диканна деш ма ву яра, хьо сийшар. Иштта, вуьшта ори. И солдатские матери полностью возглавить йина, полностью уничтожить йира цара. ДӀаяьлла иза. Бу как организация существовать деш. Ну, цу юкъахь хилла болу нах а, кхиберш а, наной а, которых мы многих не знаем, вайн бойуш бац уьш, цара дукха гӀуллакх динийра. Цу хенахь цу наноша тӀом сацабе олура. И опыт учесть йина гӀазкхаша, шайгахь хӀинца ахча а долу дела, шадерг долу дела. Цундела цара хӀара тӀом Грузехь болабеш дуьйра цара. Вай Нохчийчохь а долийра цара, уже наёмникаш бара-кх, уже контрактникаш олу цара. На самом деле, хьайн махкахь верг ву хьо контрактник. Кхечу махка тӀом бан хьо вуьйцуш хилча, хьо наёмник ларалуш ву. А наёмничество запрещённый ду. Кхечу махка хьо хьайн махкара ваьлла тӀом беш валахь, ну, хьалца, хьайн нападение йина ответ яцахь, хьайна нападение йоцуш, агрессивный тӀом беш хьо валахь, хьо цу тӀам юкъе юхагӀиттина валахь, ахча делла, хьо наёмник ву, регулярный арми воцуш, хӀинца ЧВК Вагнер, Магнер, уьш уже за границей использовать бо шаьш бохуш, уьш лелабо-кх цара. Ну, уьш полностью наёмникаш бу-кх уьш. Ахчанца хӀинца Украинехь хӀара тӀом болуш, хӀинца дукха ахча ло боху, там, миллион ло боху, 2 миллион, миллион аьлча дукха ахча хета иза, 10 тысяч евро ду иза, 10 тысяч евро, уьш дукха ахча дац. Собар де, 10 тысяч, да, миллион 10 тысяч хуьлуш ду. ХӀинца герга 100 рублей ду, моьтту суна, евро. Ну, герга ду-кх оццул. В итоге украинцаш бара цецбуьйлуш, ва, той оццул оха ваша бойуш, оццул пленный хьалийцинеш, цхьа хӀума ма ца хуьлу. А дера ца хуьлу, уже шен выборе дӀавахана саг ву иза. Цуьнга олу, хьо уже шен бандитский склад ума йолуш, ша йолу зек-мек шайга ара яьккхина, чу ма кхоьссира цара. И зекаш хилли, иштта дӀабуьгуш бара. ТӀаккха в основном цӀа Ӏаш йолу хьан семьяна шорта ахча догӀу. 200 тысяч догӀу, там, гӀаскхашна дуккха ахча ма дуй Россия, 200 тысяч. ТӀаккха веллачунна миллион ло, 2 миллион ло, ну, кхийса а дуккха кхуьссуш, ну, делла меттигаш бу. ТӀаккха сатуьйсу, что хӀинца дӀавахча цо шайна ахча доккхур ду аьлла. Цундела хуьлуш, и цигахь волуш хенахь, цо телефон тоьхначу хенахь, цуьнга вистхила ца лууш, цхьа хӀума доцуш. Потому что он никто, он мясо. Шайн семьяна мясо ву иза, дуй, ахча даккха вахийтина. И йийча кхин цунна ахча, машен ло, там, кхин важа, там. хӀумаш леладо. Цундела бацара солдатский матерш, бацара, гӀовгӀа яцара, кхин а дацара, учли, Нохчийчохь хилла йолу опыт, не просто тӀом беш непосредственно, дуккха хӀумаш учесть дина более тӀом бу Украинан дуьхьа. Регулярная армия яра гӀаскхаши. ДӀаяьлла армия, нету этой армии. Осал гӀаскхаш беш буй, шуьга боху шуна, шу гӀаскхи цхьа чӀогӀа великий, цара чу еччо пропаганда, тийша а теш, гӀаскхи эшалуш бац, непобедимый бу, чӀогӀа нах бу, хӀара ду аьлла. Шаьш шайна аьшпаша а буьйцуш, хӀунда аьлча шу дегӀадойлаш, шу гӀаскхи вай оццул дайана, уьш вай дайана бацахьара, шу дойлча иштта новкъа а дацара. Ну, дегӀадойла-кх шу, ну, шайна ахча доккхуш ду-кх шу, ну, вай уже цхьа 50 лет в составе России Ӏаш ду, цхьа ши чкъор хьалакхиъна, хьал хилларг, дилларг дицделла, ну, ладно, хьавахана кхо туда-сюда аьлла, хӀиттар дара иза. ЦӀий охьаоьхуш цӀий долуш, хьоькхуш маьхьарий долуш, хӀаллакбеш оцу Чернокозовехь, оцу ПАП-2, ПАП-1, массо а меттехь, Семашка, Алдехь, массанхьа нах багабеш, бойуш, хӀаллакбеш, и маьхьарий лергахь лаьтташ а долуш дахана ду шу цу Ӏедале. Шуна и ца хаьа аьлла йиш яц. Ца хаьа аьлла йиш яц. И дан а дац иза. Кхайкха ца деш, ца дуьйцуш дац. Да, пропаганда яра, да, там днём и ночью Ахмат Кадыров бохуш, и хӀумаш а дуьйцура. Ну, массарна а ма хаьий шуна, хаьий? А? Тахана ас шайн керта а ваьлла цхьаъ лачкъийчу хенахь, иза ас лачкъийний хуур ма ду шуна, кхин 100 шо даьлча, ас мел чӀогӀа шуна хаза хабар дийца а дуй? Вай вийнарг шай хӀунда ца хийтара шуна? Цу махкахь вийнарг, цу гӀаскхичо чу а веана вийнарг шай хӀунда ца хийтара? Шаьш ца вийнехь а, аша боху, и форма тӀе а йогӀана царна юккъе доьлхуш долу. Амма ахча хир дуй, бохча хир дуй, нахана юкъахь саг хир вуй олуш, дӀа юкъа вайда. Со теша, со теша, дог теша сан нохчий дуккха а бу ӀийгӀина пропагандица, тӀаккха массарна дерг ловзар олий, дӀа юкъа вайда, со сайн къоман дуьхьа лаьттар ву, ас нохчашна зе дийр дац олий, и ойла йолуш вуй, цхьацца шен чуьрнаш байа а ца байийта, тӀом беш цхьаъ чохь хилла, цунах репрессеш ца хилийта, хьийса ца байа чуьрнаш дӀавелла а меттигаш бу. Цундела суна хаьа цу юкъахь нохчий дегамаш долуш нах хир буй цу юкъахь. Ша верг воций ма хаьа суна, но хир бу аьлла. Теша нукъ со дац, нохчий дегамаш долуш, нохчий яхь йолуш нах хир бу аьлла. Шайн нохчаллах бухаза, гӀаскхашна полностью бохбалаза, синца а, дагца а дац, бохбалаза. Нах буй хаьа суна. Ас и сен дуьйцу? Украинехь яц кхин российский арми. Шу хӀинца кхетта хир хир ду-кх шу, хӀун тӀом бу цигахь буьйцуш берг. ГӀаскхий за три дня нахрапом кхера а белла, дукха йоцуш Соловьёвс элира-кх, они страх потеряли. Потерять дина украинцаша страх. ХӀинца вай нохчашна чу, цхьацца болчарна чу йилла гӀиртина болу страх ю гӀаскхаша. И украинцашна яра иза. И дӀаяьлла украинцашна. Украинцаша дуьххьара гӀаскхий чубоьлхуш кхаа дийнахь шаьш охьа отар ю аьлла. Бучахь, Ирпенехь цара хьийзина байина болу нах барий, Семашка, Алдех, Котюрта, массанхьа вай республикехь ма хьийзабара, ма байара нах шаьш. Иза акт устрашения яра Киеве чубахале. И слух юй оцу Бучахь, под Киевом яра-кх иза, ю-кх иза город, населённый пункт. Уьш цу чубахале слух, кхара вырезать бина болу нах бац, уже Киевехь хаза езаш яра. Цундела дарий кхин лечкъа а ца деш. Кхин къайладан гӀита а ца гӀеш, шаьш дайанчохь декъий ваккха йиссина дац. Мариуполехь шорта лаьттах боькъара, а Бучахь иштта арахь Ӏохкуш бара га а гуш, куьйгаш тӀехьа дӀа а дихкина, пытать бина, байина, хӀаллакбина. Страх яра цара внушать еш. ГӀуллакх ца хилла церан кхаа дийнахь. Кхаа дийнахь гӀуллакх ца хилла, шайн парад деш чу а баьккхина, Киев хьа а яьккхина, хӀинца украинцаша хӀинца хьуьнхахь бойда хьалагӀур бу, партизаншна хир ю, украинцашах шайна коллаборанташ бина, кадыровар бина царах, оцу вукху украинцашна тӀаьхьа а уьдуьтуш, уьш байа а бойуьйтуш. Раковая опухоль ю иза, когда организм сам себя, клеткаш ю, шаьш вовшен юуш хенахь. И ду вай Нохчийчохь гӀаскхаша динарг. Дайтинарг Кадыровара, кхиболчара, дайтинарг вай къоман тӀехь и дайтинаша, и система запустить динарш, йинарш, шаьбаш гӀаскхий бу, ну, царна гӀо динарш, и болх бинаша, вай мотт буьйцуш болу, вайна юкъахь лелла болу нах бу. Иза Украинехь дан гӀерташ бара уьш, цунах гӀуллакх ца хилла. ТӀаккха тӀом би, хаза нехан санна тӀом би, дуккха гӀаскхий, муьжгий байина, 500 эзар вийний, лазийний ву боху украинцаша. 100, 150 тысячи сов вийна гӀаьскхи, точно биргал вийна. Вай Нохчийчохь хилла болу тӀаме хьалакхаьчча герга бахана, 100, 150 тысяч бу американцаш вийна гӀаьскхи чуветтал муьжги. И ша берш а, дукха берш а, ша берш а бац, цхьацца страховка просроченный юй, хӀара юй, важа юй бохуш, сеца а беш, административное нарушение ю, я хьо цига тӀам тӀе вогӀуьйтур вац, хьо границе бен ца вогӀуьйту хьуна, хьан Апти Алаудинов санна цигахь доза лардеш, цигахь иштта бен хир вац хьуна бохуш, Ӏийгӏа а беш, дӀаэгӀийтина бу шорта. ХӀинца цигахь, хӀинца дуьхьал нисбелла-кх уьш хӀинца цигахь. Леташ бу, бойуш бу, тӀом бу-кх боьдуш тӀетаьӀна. Так вот, шу хӀинца дӀатоьхна Росгварди, там разный там Кадыров полк, Ахмат-Ди, хӀун аьлла динарг, милици, полици бохуш йолу. Вооружённые силы ФСБ ю шу. Шу население ларъе езаш дара по конституции, по закону, а на самом деле шу ФСБ ларъеш долу нах ду. Просто шуна цхьацца болчарна ца хаьа, дукха болчарна ца хаьа шаьш, кому вы, чё вы там служите. Короче говоря, и наёмные российские армии йоцуш ю. Уьш чу а баьккхина, цара тӀом муха бо, украинцаша цара тӀом муха бо. Украинцаша гена кхеташ ерш ю, тоьпаш, яккхий тоьпаш. ГӀаьскхаша оццул гена дӀа ца кхета уьш. ТӀаккха гӀаьскхаша, украинцаша цхьа позици хьалоцу, гӀаьскхи тӀеоьху, чу хьоьху, чу хьоьху, чу хьоьху. Украинцаша хьокхуш бу уьш. Дронашций, артиллериций, массо а хӀуманца хьокхуш просто. За 2,5 года украинцаша суперпрофессионалаш хилла, артиллеристаш хилла, дронаш хьокхуш берш хилла, ша Ӏамма-кх за 2,5 года. ГӀаьскхи дӀа мел ваханарг, тӀом бан дӀа мел ваханарг, уьш мясной атакаш чу хьоьхуш, мел волу профессионал, опыт ерг хьаькхна дӀаваьккхина. Ойла елац, просто для взвешивания, хьал гӀаьскхашца болу нохчашна дуьйцуш ду шуна, дукха дерг ду, гӀаьскхашца бойлаш буй, хӀинца латбиеш, леташ бохкуш берш, хӀинца шу хӀаллакдеш долу дела, шуна дуьйцуш ду шуна. Просто объективно шу картина гайта дуьйцуш ду шуна, мича тӀедогӀуш ду ша дерг. А выводы сами сделайте, и вы сделаете, и все остальные. Регулярные российские армии фактически йисана яа яц. Цхьа населённый пункт хуьлу, Мариуполь хуьлийла иза, любой кхинаг хуьлийла иза. Ацго украинцаша оборона лоцу, хьан чу оьхуш, хьокхуш бу гӀаьскхи, ва боьхкуш бу мясной штурм. Цхьа кусок хьаяккха, гӀаьскхи чу хьоьхку, цхьа хӀума йоцуш йолу хӀума хьаяккха. Украинцаша тӀеэцча, тӀеэцча хӀаллакбеш. В конце концов, украинцашна уже шайн защищаться дан меттиг ца йитча, гӀаьскхаша артиллери тӀе ма етти, артиллери точкаш гучуйоху цара, штурм чу а хьоьхкуш. Иштта вай цӀахь бина цара и тӀом, бумтахь бина шуна уьш. Бумтахь тхо хьежа, Котюртара, Ойластера, цхьа малх хьежанчу дийнахь дац, гӀаьскхи штурме бинокльш чухула. Тхуна гина ду иза, Котюртара, Ойластера дӀахьаьжчу хенахь. Цхьа дикка малх кхетта, хазачу дийнахь гура цигахь, бинокль йоцуш а гура шайла и событеш дикка дӀахьаьжча. Чу а хохкий цара, хьан гучубоху дӀалойчнаш. Оборона лаьтташ, шайн цхьа зочаш, мочаш йина Ӏаш, окопаш йина Ӏаш ма буй, блиндажеш чу. Уьш хьан гуча а бовлий, герш туху, тӀаккха массарна тӀе а тухуш, иштта наступать деш ду. Самый варварский, самый животный, самый бесчеловечный вид ведения войны ю гӀаьскхаша еш ерг. Шайнаш ца кхоабеш, ненаш, это ца кхоабеш. Уьш шаберш кхачабелла бац, почти кхачабелла уьш бац. ТӀаккха уьш хьан чу боху уьш городан. ТӀаккха хӀун до украинцаша? Юхабовлу-кх. Городской боестолкновениешкахь я йо цара участие, блиндажиш чохь, окопаш чохь тӀемаш гина вайна. Ну, в основном городских условиях тӀемаш ца бо украинцаша. Потому что у них есть техника, у них есть орудия, которые царна возможно, аьтту боху цара генара тӀом бан. А зачем им сокращать расстояние? ГӀаьскхи расстояние сократить дина тӀекхача хеташ бу кхарна, алсам украинцаша потеряш хилийта. ХӀунда аьлча хьан потеряш хилча, гӀелло, гӀелло, кӀел вуьсу психологически, морально массарна зе хуьлу. Украинцаша юха а бовлуш тӀеэцча. Иза методика ю тахана украинцаша Крыме, Курске использовать еш. Генара чу а етташ, дронаш дӀа а йохуьйтуш, тугӀий, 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 гӀаьскхи дӀахӀитта а ца кхуьуьйту бо цара. ХӀинца мел бакъ ду дац цхьа а суна, до 50 тысяч са гу шуна. Курске чу вогӀун верг. Уже ротаци юлелла шуна. Уже ротаци юлелла, масийтта де ду шуна ротаци юлелла уже. ТӀемаш беш чу йоьдуш, штурмовой отрядаш ю хьалха чу йоьлхуш. ТӀе а, тӀейогӀуш, дронаш, артиллери, спутник, шайиг контроль деш. Компьютер чохь санна бу шуна хӀинца беш болу тӀом. Компьютер чохь санна бац, компьютер чухула беш бу шуна иза. Искусственный интеллекто муьлхачу агӀо дӀаваха веза. Искусственный интеллект йойсу шуна цхьацца пользоваться дечарна. Вот вайна гуш йолу искусственный интеллект ю вайна хьаелларг, иза ерунда ю шуна. Полностью расчёт ю шуна. Тахана а цара донесенеш, переброску войск, шадерг компьютер чу загрузить ю, хьайн разведывательный. Интернет чуьра хьаэццаг, хьайн разведко хьаэццаг информаци. Шадерг компьютер чу ю, компьютеро хьагойту хьуна один в один шу дан гӀерташ бу. Маца тӀелетар бу, муьлхачу агӀо бан гӀерташ бу. Потому что цу гӀазкхаша мел деш дерг шадерг Ӏамийна ма дуй, по науке деш ду иза. По своим академическим, институтским, училищеским знаниям. Цундела сан вукху а букъ шуна дац массарна, гӀазкхашна тӀеэттина тӀемаш беш-беш бац. Собар делаш. Собар делаш, Арталимал. Шнур бетта юса. Цундела хӀинца муха ду хаьий шуна хьал, хӀинца хьал муха ду? Апти Алаудинов ву цигахь главный кхара хьалхаветташ верг. И дара вай дийцинарг. Вайна буьсур бу хӀара тӀом бохуш дерг дуй, вай нохчашах цӀе кхуллур ю, нохчаша дина бохур ду. Ваша охьахевшина Кадыровс хӀара дина, Кадыров массо а хӀуманна зло ву, Кадыров и ву, Кадыровс и дина бохуш Ӏаш бу, Украине даже дӀа а бахана, Украинехь Кадыров вуьйцуш, Кадыровн байракх ягош. Представить дай иш, оппозиция ю шаьш, гӀазкхий, внутрироссийский шаьш оппозиция ю аьлла признавать деш нах бу. Представить дай иш, Кадыровн царна и тӀом бар. Цундела хӀинца Кадыров вуьйцур ма вац, Кадыров чечен ву-кх, чурка ву-кх, Кадыров я вуьйр ву, я чувуллур ву, я лечкъар ву, цхьа хир ду Кадыровн. Вайна дуьсур ма дуй массарна. Аптес Алаудиновс тахана лелош йолу деятельность вайна юьсур ю. Вай хир ду нохчий. Апти Алаудиновн тахана вай хӀуъа багӀа, цунна вай жӀаьла ду и багӀа, кханалам вай ду эр ду цунах. Кхетий шу? И уьш бу, и шадерш деш бу. Кхузара болу блогерш, уьш массара а дина ду шуна шадерг а. Массара а шу цу гӀазкхашна тӀе болх бан дахарий, хӀара шадерг а цхьана дийнахь жоп дала дезаш хӀума дара хӀара. Вот хӀара жоп далара шуна массарна а декъахь, шу шаверг а иштта размазать йе, иштта цхьаннен алсам, цхьаннен кӀезиг кхочуш, шуьгахь ду шу, и бехк шуна тӀехь бу шуна. ХӀинца регулярный за 200 тысяч, за 300 тысяч Украинехь тӀом беш болу наёмникаш буй? Цу наёмникаш беш болу тӀом бан безаш ду шуна шу. ХӀинццалц окху второй линехь, третья линехь лаьттина ду бохуш дерш дуй шу? Аша шу ду шуна хӀинца, у России нет регулярной армии. У России есть вооружённые силы ФСБ. ХӀинца всеобщая мобилизация йи шу. Мичахь ю атомный бомба шу Путине? Мичахь ю алий? ДозагӀа сехьаваьлча сийна цӀе хьаллатеш, хӀара дуьне атомный пепел, мы всех превратим. Вай хӀун яа дина, мин яа дина, уьш гӀазкхий пончаш яра, КГБшный пончаш яра уьш. Кхетий, яц атомное оружие. Яц. Елахь а эцчи яц, цхьа бункер чохь яхха а елла, Ӏуьллуш цхьаъ хир ю, хьалаьккхича цигахь эккхийта бен кхин пайден йоцуш. Кхетий шу? ГӀазкхий смертникаш бац, Путин смертник вац, Путин даже смертник хилча а, цуьнан го бац смертникаш. Никто не захочет отдать жизнь за Путина, да? Цхьаннен луур дац иза. Путинан шена луур дац. Путин велли, лечкъний, хӀинца долийна уже дуккха дуьйна даржеш ма дуй цара. Путин холодильник чохь вуй, велли, хӀара хилли, важа хилли бохуш. ХӀума ду дуьйцуш. Патрушев къайлаваьккхина. Патрушев цу Путинел а боьха хӀума ю. Цу Путинел ши пӀелг балхал боьха хӀума ю Патрушев. Цу Патрушев вара ша йолу боьхалла кегийнарг, лелийнарг, уггар а церан боьхачарех боьханиг. Къайлаваьлла хӀинца. КӀант витан, но ша къайлаваьллехь вайн гуш вацахь, дальше шен болх беш ма ву иза. Военныйчарна гур Украинехь долу хьал. Хьовсалаш, муха ю кхузахь хӀуттуш йолу картина. Сайн гуш, сайн видение ю ас юьйцург. Из открытого источника ю, шуьга массаьрга а проверить ялур йолуш информация ю шуна. ГӀаскхаша чухоьхкуш бойуш хӀаллакбеш бу. КӀордина военныйчарна, гӀаскхичарна. Шаьш утилизировать деш дуй гуш ду. Цхьана дийнахь ФСБ просуществовать да, Путин, Патрушев шен кресло чохь Ӏайта, цхьана дийнахь эзар герга сага вуьйш лазавеш ву Украине. Да, ахча ло цара, да, наёмникаш ю уьш, да, боьха хӀумаш ю уьш, шаьш ю, но адамаш ма дуй уьш. Уьш чухоьхкуш ду, церан синош дӀалуш ду Путине, Путин вуй цо. Уьш боцурш, наёмникаш боцурш, Ӏехабина, лебина, хьо ца вода, хьан ваша вуьгур ву, хьо ца вода, хьан да вуьгур ву, кӀант вуьгур ву, бохуш, иштта дӀакхийлина дукха ма буй иза, вайна хаа ма хаьа, добровольно-принудительном порядке. А и смерть ю цига вахар. И уже массарна Россияхь хаьа. ТӀаккха цара уьш чухоьхкуша, гӀаскхи генералшна, шадерг гина хӀинца хьалавуьйтуш болу гӀаскхи генералша, цхьа шо хьалха, ши шо хьалха вай яздина дара, цхьацца яздина, дийцина дукхаза дара, шуна гина хир моьгий цхьацца болчарна, что и репрессияш йийр ю против генералитета. Ца ян йиш яц. Когда политическая необходимость, конъюнктура преобладает над военной, человеческой составляющей, то обязательно конфликт хуьлу. ХӀунда аьлча бессмысленно и нах балийта тысяча цхьаммо дӀабохуьйтуш ма буй уьш, приказ луш, взять эту точку олий дӀавохуьйтуш ву. Ткъа уьш цига дӀабахийтинчу хенахь, уьш цигахь хӀаллакбеш гуш ма буй гондахь берш, биснарш. Уьш цигахь просто цара раци чу мохь бетташ, уьш цигахь охьа оцуш, дийна висина араваьллачо цхьаъ дуьйцуш, видео йоккхуш, гуш ма дуй, массарна вайна чул а дика цу юкъахь бохуш болу шайн гӀаскхашна ма хаьа, россиянашна ма хаьа. Шайн долу хьал, шайн мел бакъо ю, шайн мел бакъо яц, точнее, шайн мел, шаьш хӀума мел йоций гуш ма дуй царна. В итоге гӀаскхи генералы начали роптать олу цунах гӀаскхи маттала аьлча. Типа палбу кийгеш вай. ТӀаккха а ша йолу система КГБ, ну, на коррупции йина ю. Нохчийчохь ю, чисто русский метод ю, Нохчийчохь лаьттарг. Ша йолу Россия ю иштта. КГБ йолчохь всегда хила дийш ду, потому что ахьа коррупционер хьо управлять до, лело атта хьуна иза. Да, цу аш лачкъадо, да, цхьа тӀехь волуш хӀумаш леладеш, саца а олу цуьнга. Да, цу наггахь цхьацца верг чу а вуллу, ну, гена ца бовлийта. Ну, по факту, цаьрга лечкъадой те, хаа хууш лечкъадой. Короче говоря, на любого можно уголовное дело завести. Как в Чеченской Республике, так и в фашистской Русне. Цундела и генерал шайн чу буьйхуш болу, и репрессияш по сценарию, по логике развития событий и дан дезаш дара царна. Цундела дуьйцура ас, йийр ю царна репрессияш, йийр ю. Просто вай уьш йийцан дела, гӀара а ца йогӀуш, тийна таьӀна еш ю, ну, гондахь болчарна, юкъахь болчарна, военныйчарна, массарна хаьа, генералаш, полковникаш за коррупцию чу буьйхуш боций. За коррупцию чу буьйхуш бац. Уьш Шойгу церан саг ву. И церан система Шойгу ФСБ саг ву. Иза министр обороны волчара дӀа а ваьккхина цара, чтобы цо дина и ца алийта. Военныйчара, церан хьаькам хилла ма ву иза. Шен ша йолу информаци еш ФСБшник. Цо уьш даьттабина, юхахьаькхина подчинённыйчара, как я переживаю, погибают наши парни, бохуш, цхьа къамелаш дина хир ма дуй. И всё, Шойгу дӀа а ваьккхина, кхин министр обороны Белоусов хӀоттина. Зачистка уже мощно дӀайолийна цара, чтобы Шойгуна тӀе подумать ца дайта. Шойгу на другой фронт перекинув. Шойгу старый матёрый террорист ву. ЦӀенош лелийтинчу хенахь, 99-й года, 1999 шарахь. Цул хьалха взрываш, теракташ еш хенахь, МЧС яра, и шайга и хӀума дӀанисъеш, разбор завалов, там, эвакуация раненых, там, третье, десятое движение лелош. Цу хенахь дуьйна дӀа декъа ву Шойгу. Цу хенахь дуьйна дӀа Ӏедалера дӀа, цо один из основателей вот этой банды. Главный царна юкъахь верг ву Шойгу. Цундела дӀа ца ваьккхина. Ну, короче говоря, цундела чу буьйхуш бу и генералш. ТӀаккха шаьш чу дихка буьйлабеллачу хенахь генералша ойла ян буьйлабелла. Генералш, полковникаш, подполковникаш, вай тахана генералш чу боьхка расстреливать беш бу, кхана вай чу духкур ду, расстреливать дийр ду. Вай а де сачковать дан аьлла, уьш сачковать дан буьйлабелла. Уьш предательш ца бойла суна хьан хетарехь, суна хетарехь, цхьа сговор йоцуш, ну, явно предательш ца бойла уьш. Но они начали сачковать. Любимое занятие ю иза, дац, гӀаскхашен. Когда они шайн царна дуьхьал хӀотта, церан ницкъ боцучу хенахь, доьналла доцучу хенахь, сачковать до цара. Саботаж олу цунах. Саботировать до цара. Да, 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 бохуш, хӀинца бел дӀало Раббига. Цу Раббо ша болх бийр бац аьлча, цунна шад етта. ТӀаккха цо кагйо и бел. Ду чӀогӀа болх бина кагъелла аьлла. Вот иштта момент ю оцу рабаш лелош ерг. Дуьхьал хӀотта, дуьхьал лата доьналла дац шайн угнетательшан, шайн тираншан. Цундела цара уьш сачковать деш, чубахкийтина аьлча-м нийса дац. Дуьхьал вай цӀахь хуьлура иза. ХӀинца хьан бохуш бу тӀемалой? Блокпост ю. Цу блокпостан тӀе герзаш хьаждой, вайнаш тӀехь болу, цу чохь болчарна го хӀорш. Цу блокпостехь болчарна. Ну, хьан тухур ю-кх цара кхарна, кхераниг цхьаъ шиъ вуьйр ву, а кхаьра и пост дӀахьокхур ю. Цундела гӀаскхий, Ӏад Ӏа и ши командировке веана ма ву, кхо бутт ма баьлла, дӀаваха веза. ТӀаккха оццул, да, шайн кара веана волу цхьа нохчи-м цара на куски разорвать вийр ву, а шайн юхатухург хилча ца туху. Цундела дух дӀаяьлла гӀаскхашийн, дух арми дӀаяьлла, военныйчеран дӀаяьлла, цундела йисана яц арми. Как в физическом плане, так и в моральном плане. Нету армии. И теперь будете драться вы, кадыровцы. Вы, ГРУ, МРУ, кхуза Европехь шаберш охьаховшийша, за Россию бохуш, топить деш дарий шу? Шу шадерш ду хӀинца лата дезаш дерш. ДӀаяьлла шу, арми дӀаяьлла. Теперь вы будете, дой, путинский, патрушевский, халдейш, шу ду лата дезаш дерш. Шу ду латитан дерш. Шу ду чугӀоьккхина дерш. Вот я подхожу к самому главному, да. Шу тахана ша дега честь, совесть, шаьш шайн дагахь шаьш чӀогӀа къонахий долуш дац, шаьш чӀогӀа сий лардеш дерш долуш, нохчийн къоман юьхь ларъеш дерш, чисто за бабки. ДӀадаккхал шуьгара ахчий, власти. ТӀаккха хуур ду вайн шу мел чӀогӀа чисто за чеченский народ, за честь, за совесть хилар. Чисто за бабки ду, просто вы прикрываетесь этим, да, шаьш чӀогӀа дуй, тхо, там, къоман дай дуй, къоман турпалхой дуй, туда-сюда. ГӀаскхий къоман турпалхой ду шу, нохчийн къоман турпалхой шу дац. Нохчийн къоман турпалхой нохчийн къоман дуьхьа леташ верг ву. Шу за Россию леташ ду, всегда летта а ду. ТӀемалошна дуьхьал, вай нохчийн тӀемалошна дуьхьал летачу хенахь, хӀета-вета хилла ду шу, хӀинца а ду шу. Грузи дахийтинчу хенахь ду шу, Сири дахийтинчу хенахь ду шу. Массо а хенахь шу гӀаскхий эскархой ду шу, турпалхой дац шу даже церан. И вот у меня вопрос к вам. ХӀинца хӀара ша долу картина, ас мел бохуш дерг шуьга проверить далуш хӀума ду. Логика йолуш, бух болуш къамел ду ас деш дерг. ХӀара шуна гуш долу картина ду. ХӀинца шуна тӀе кхаьчча, шуна хьан тӀе беана бала. Причём муха хир долуш ду хаьий шуна? Я Курский, Москва удар йийр ю цара, я хӀинца Зеленскийчо боху, буферный зона йийр ю шаьш. Буферный зона хир ю. Это будет Брянская, Курская, Белгородская, там ещё какая-то. Ну, шайна цигара снарядаш хьан ца еттича, шу тӀе гӀаскхий территори хьалоцуш бу-кх украинцаш. Украинцаш. НАТО а яц шуна дуьхьал тӀом беш берг. Да, цу юкъе цхьацца добровольцаш хир бу, баьхкина цхьацца кхиберш хир бу, кхиберш хир бу. Руководство операции Апти Алаудинов ву. У меня НАТО это там туда-сюда, может, спутники, информацию, разведка, НАТО. Конечно, церан союзникаш ма бу уьш. Шун, хьуна, например, информаци луш берш гӀаскхий ма бу, мичахь ву информаци луш берш. Но тӀом беш верг шун дуьхьал украинцаш бу. Чисто нохчий бу шун цу юкъа, украинцаш бу шун дуьхьал тӀом беш берг. Украинский къам ду шун дуьхьал леташ дерг. Маьрша къам ду. Просто так шу гӀаскхаш, шу санна лай хила ца лууш, бала кийча а болуш леташ украинцаш бу. Шу санна лай хилла, тӀе а тайна цу гӀаскхашна ца багӀа, летта дӀабовла кийча украинцаш бу. Ткъа цаьрца яхь хила ца еза цхьа жимма, ира дагмаш хила ца, хӀу аьлла доккху шу, в плен шаьш карадахча, хӀу аьлла доккху шу. Цундела сан шуьга хӀу ю предложение. Просто ас шуьга аьлча ма со шу цхьа деморализовать дан гӀерташ, шуна цхьа зе дан гӀерташ, валлахӀи, биллахӀи, сан задача шу кхетийта ма ю. Просто, чтоб это был ваш осознанный выбор, шун пропаганда чу йиттина, цундела шун юкъахь цхьаъ мукъан цӀена нохчий, цхьана агӀо нисвелла, дог долуш, шен къоманца, шен махканца бала болуш саг хир ву-кх аьлла, цунна надежда йолуш деш къамел ду хӀара. Так, если посудить, шу ша вега а цу ЗСУ-но дӀахьокхур волуш саг ву. Поэтому у меня, шу цхьаннена должен дац нохчийн къам. Я Западан дац, я кху дуьнен чохь цхьана саган дац. В первую очередь гӀаскхашна должен дац, гӀаскхий бу вайн должен. Ткъа хӀунда леш ду шу за Россию, аьлийша соьга. КъонагӀалла ю аша? Яц. ГӀазот дуй? Дац. Дац. Шу яхьий дегӀан, ахча а делла, хӀинца уже юха ца валахь, саг вац, дукха суна бохуш, и некъ бу шу уже дӀагӀуш берг. Саг хиларе, ца хиларе, ша ду, нохчийн кица ду, къонах майраниг вац, шен мостагӀа мила ву хууш верг ву. Путин слить вийр ву бохуш. Валлахи, цара стрим йолаелли, валлахи, яйтан информаци ма ю. Путина, Кадырова ша вега оха шуна, дӀало шуна, шайн система КГБ йогӀа ма е бохуш, КГБ юкъ дегӀарш деш. Система КГБ. А кхара йита а мега и система КГБ. Может быть, йита а мега. Причём ас открыто шуьга дуьхьал довла ца боху шуна гӀаскхашна. Потому что шуна дуьхьал довлахь, шун цӀерачарна репрессеш хир ю. Иза а хир долуш ду шуна. Кхара кху Западо хӀун дийр ду ца хаьа шуна. Может, цхьа жима дӀа а бахана совцар бу. Может, до конца дӀагӀур бу. Может, кхин хир ду, важа хир ду. Цундела надо гӀаскхашна шайн дог-ойла а ца хоуьйтуш. Шайн дог-ойла хийцаеллера хӀинца, реалити канале хьаьжча, Асланца дуьйцург нийса ма хилла аьлла. Шайн дог дӀа а ца волуш иза. Шайгахь йита шайн дог-ойла. Ну, дӀахаалаш, шу хӀинца мясо хир долуш ду шуна. Массово мясо хир долуш ду шуна. Не просто вы там будете там путинский поручение. Путинский поручение выполнять деш верг цхьа Алаудинов бен вац. Кхетий шу? Хьал ойла еш вара со, и хьал цкъа дӀаваьккхара Алаудинов, балхара Кадыровс, тӀера а тоьхний, цхьа суртан цхьа муьшкиний, туда-сюда. ТӀаккха Аргунера военный вара-кх иза, мила Ибашка вара, мила вара, иза, цунна конец хилар, иза вийра. Короче, иштта цхьа шайн движение яра-кх цигахь, шуна дагайогӀуш. Со цу хенахь хӀорш цхьаъ-цхьаъш ву моьттуш вара. Со хӀинца кхетта вац, хӀара путинский ву, хӀара Кадырови, ва ша берш цхьаъш бу, просто иштта цхьа спектакль хиллачух тера ду и цу хенахь. Что типа хӀара цаьрца волуш санна, наказать веш санна аьлла. Юха хӀинца Украине тӀом бан дӀавойтан. Цигахь иза болх беш ву иза. Военныйчаьрга хьажа хьош хӀинца ву мотт вор хуьлу-кх иза. Шен военныйчарна юкъахь ма ву иза, ша ву бохуш. Здесь пропустили туда-сюда аьлла. Доложить дира, и всё, и началось там. О, Апти Алаудинов сказал, системный человек, туда-сюда. Конечно, Апти Алаудинов полностью Путине саг ву. Ну, хаа деза Апти Алаудиновна, хаа деза, кхечанхьа хаа деза, что сколько верёвочка не вейся, конец уже не за горами, да, уже тӀекхочу. Цундела Аптес а, кхечара а хӀораммо туьха диъанчо хи мер ду олуш дара иза. ХӀораммо шаьш динарг шаьш жоп лур ду вай, а таханлера дийнахь массо а шаьш дайа ма дайийта. Вот моя к вам послание, ду-кх вай. Выбор шун тӀехь ю, конечно же, шу даккхий нах ду, шайн кхетам болуш нах а ду. Но гӀаьскхи уже Путина ша вегаза даьтто гӀерташ ву. Путиница мел вегаза даьтто гӀерташ ву шуна. Украинан дуьхьал тӀом мел бинарг военный преступник хир ву шуна. Алсам тӀом мел бо, алсам чӀогӀа ловр волуш ву шуна. Чем меньше вы сделаете против Украины, специально аша сдаваться ца дайта, Украинехь йолу пятый колонна, КГБ-н, гӀаьскхашна тӀе болх беш, Украина, хӀинца а шорта нах бу шуна. Церий гӀаьскхаший дуьйцуш ду, кхо кадыровец, десятками Ӏаша, десятками Ӏаша пленный бу. Ты откуда? С Грозного, ты откуда? С Грозного, ты откуда? С Грозного. Всё, кхин цхьаннега хоттуш дац. Десятки гӀаьскхи бу. Цаьрга хоттуш, и сен деш ду? Шуьга юха а кадыровс, шу кадыровс эр ду, сдаться динарг саг вац, цӀерана хьийзийр бу, бойур бу, хӀара дийр ду бохуш, и хӀумаш дуьйцур ду. Потому что шу далийта, шу чу кхисса, шу кхачадан, шу кхачадинчул тӀаьхьа. 44-й годехь вай ша волу боьрша саг тӀам тӀехь а волуш, вай ша болу мохк, вай зударий, бераш, баккхий нах, и наггахь висина волу цӀа боьрша саг, уьш вай махкара бехара. Кхетарий шу? Махкара ца бехара, вай дай а хьийсара, махкара бохуш санна кеп хӀоттина. Просто расстреливать беш хилча, йоккха канитель яра иза, хӀунда аьлча тӀам тӀийнарш цӀа богӀур бара, а тӀам тӀехь тӀом бина цӀа веанарг кхераме вара. Цундела шу ша вега а кхераме ву. Может быть, хӀинца ас дуьйцучунах шу кхетар ду. Может быть, Аят Идиговс дуьйцучунах шу тешар ду, кхетар ду цо дуьйцуш дерг. А потом вы осознаете, вана, сан ден ваша ма вара тӀом беш. Оцу хӀара ма дара, вана, хӀара ма дара аьлла, шу и мозаика ю, картина шу дӀагӀуттар ю. ТӀаккха дӀа ма хӀоьттинехь, всё, ты уже угроза для системы. КхидӀа цу юкъе система йойзу хьуна, хьо уже и система, короче, дуьхьал ву. Дудаев муха велира советский системан дуьхьал? Иштта шу кхераме ду, цундела шу утилизировать дан дезаш ду. Шу кеч оццул годами шуна герзаш, обучать деш, хьал цхьа Шарашкина контора, институт спецназа русский бохуш, цхьа ерунда ю-кх церан, цхьа террористический база. Цигахь шу Ӏамадеш, и шадерг а хӀинца долу ден кечъеш дара шуна шу. Шу кхачадан, шу дайа, чтобы шу аша а нах бойу, шу дайа а дойуш. А хӀинца шу цхьа а шанс яц. Никакого шанса нету. Ни у кого в России цхьанна шанс яц. Иза с первых дней хууш ду, кхин дӀаегаш яйг обман, пропаганда, манипуляцию. Россия оцу тӀамехь эшар ю. Россияс на колени веттан, Господи, благослови Америку бохур ду. Шуна гур а ду цо бохуш. БаьхӀа цара. Оццул шуна Советский Союз даг ца йогӀу, оцу Советский Союз, оцу Россияла 1000 раз алсам герз долуш, алсам чӀогӀа йолуш, къаьхьа де сийна цӀе йолуш йолу Советский Союз. Ельцину ваве, из КГБшный саг вара, из Свердловский область губернатор церан, председатель Свердловской области хилла волу, коммунистической партии хилла волу, КГБшник воцург цига ваха йиш яцара. Америке ван, Господи, благослови Америку бер. Шаьш яга а йийр ю, атомный бомбанаш а тоьхна, цхьа американец дийна витар вац баьхна йолу Россино бер, КГБ-но бахийтина дара иза. ХӀинца а бохуш ду, бохур ду, бохуш ду, кхин а бохур ду. Просто нужно подвинуть систему. А кхара хӀун боху, шаьш Путин дӀало шуна, Кадыровым, это дӀало. Ша йиг шуна дӀало шуна. Система йо ма ешай боху. Мы будем вам служить боху кхара. Хьалха ма бегӀара, 91-й года. Тхо шу лай хир ду, тхан система юха а ца еш, тхан государство дийна бахара кхара. ТӀаккха американцаша эр мегар ду, тӀаккха оха гӀо а дийр ду шуна, давай государство, демократическое государство, ну, тхо оха бохучунна тӀехь хуьлийла шу, тӀаккха тхан гӀуллакх хир ду шуьца. ТӀаккха оха шуна экономика тайийр ю, оха шуна нефть оьцур ду, шадерг дийр ду. Внутренняя политика аша лелайо, потому что международное право, дуьненан юкъара низамо ца могийта кхечу пачхьалкхо, нехан пачхьалкхе юкъе а яьлла, цуьнан юкъ чуьра хьаладийца. А американцаша бара, тхуна банковский, нефтяной скважинаш, и тхойга хьало, а политика шайн луъург лелае, и тхан бала бац. Это как бы нам международное право разрешает. Не лезть туда, шайн луъург леладо. Цундела дара вай внутренняя политика бохуш деш долу къамел. Цунна дуьйцуш дара гӀаскхаш, мы внутренняя политика бохуш. Потому что тӀаккха американцаша юкъа гӀорта гӀуллакх дац, англичанаши, американцаши, европейцаши. Потому что шен чохь долу гӀуллакх цо ша къастадан дезаш ду. Геноцид еш къастаеш суна ца гина, конечно же, ну, иштта яра, короче, система, да, лицемерный, подлый долу дела, ша ялар политика, дуьне, шадерг а. В итоге вайн тӀехь геноцид деш, шадерг деш, чекхдолуш, шайн аьшпашца муха а, шадерг а лела а деш Ӏаш бара. А хӀинца иштта хир дац, кхин хир дац, хӀинца и «Воздействие» бохуш ю-кх и кино, документальный фильм. Цу «Воздействие» кино тӀехь цара хьадуьйцург гӀаскхаша школехь, гӀаскхи КГБ СССР и Русский православный церковь, ну, школехь Америкехь расстрелаш еш берш гӀаскхий бу боху американцаша. Цара дуьтур ду аьлла хийтира шуна, уже прямым текстом цӀераш йохуш, ма-дарра шадерг а хьадуьйцуш охьадилла. Шадерг а ца дуьйцу цара, шадерг цӀераш ца йоху цара, но уже мел гена дӀадоьдуш ду, уже хьагойтуш ду. Теракташ динарг 11 сентября шайн и цӀенош чутухур дац, цул тӀаьхьа шаьш болабина болу бусалбачу нахал дуьхьал, Афганистанехь, кхечанхьа, шаьш болабина болу тӀом цу гӀаскхаша дайтина ду боху цара. Прямым текстом, хьовсал шу, шу цецдойр ду аса кино хьовсучу хенахь. Тахана вай дуьйцуш долу хӀумаш бух бала беш. Вай Дудаевс, Ая ТӀедиговс, кхечара дуьйцуш долу бух бала беш. Охьадуьллуш ду-кх цара. Вайна ца хууш дерг а тӀехь даже, да? Вайна ца хууш-м дуккха хӀума хилла кху юкъе. Цхьа тӀаьхьало яц, цхьа тӀаьхьало яц. Шаьш дийна дисар ду шу задача. Нохчийчохь вегий, тӀам тӀе мел вигнарг. Шу задача дийна дисар ду. Кхин цхьа а шанс яц шуна, сачковать деза, сдаваться деза, шайн луъург а де. Но только цхьа хӀума ду шуна. Цу Украине Ӏаш берш буй, уьш ша цхьацца берш боьхачарех, прорусский, цхьа фашист ю шуна, русист ю шуна цигахь. Аша сдаться дичу хенахь, Шайна цхьа 10 саг шайнаг хьало аьллачу хенахь, шу обменять ван мега шуна. Цхьа командир, цхьа нормальная информация ега, цхьа гӀаскхашан Кадырован, Апти Алаудиновн везаш верг сиха валахь, 10 велла, 100 велла, хьаваккха хьовсур ду шу, хийца хьовсур. Украинчу дӀа а лур ву шуна. Хотя это нарушение договоров, конвенций, всего и возможно. Цундела цхьа возможность ю-кх шуна, чтобы шу дӀа ца далийта. Хьал цхьа киргиз бохуш волу цхьа нохчи дӀавелар-кх, Закаевс, Джамбетовс, дац шайн юкъахь. Видимо, шайн саг хир вара цаьрий, хьа а ваьккхина дац, хьа сиха велар-кх цаьрис. Или же, может, по какой-то другой причине. Но сам вот этот факт, что шу дегӀа долуш шайна шуна гарантеш езар. Гарантеш шуна президиумо бийлур яц шуна. Вай президиум правительства ю, Аят Идигов царна связи долу. Цуьнца связи дойла, аш цуьнан заруч суна дӀалуш хила, со дӀа ма валийта. Орца даккха аьтту бу я, со полностью сиха ваьлла, со а ву шуна правозащитная организация ю шуна, Human Rights Center Ичкерия бохуш. Фашистский, Россия, экстремистский признать. Со а ву шуна, ну, самый дика гӀолехьа, грамотно, цунна хуур ду, Аядина, президиумана, цу юкъахь болу нахана хуур ду. И вам более будет весомо и надёжнее аьлла, цундела боху. Ас соьца довла, иза ас сайга далуш дерг, цаьрга вола, сайн гӀо дийла. Ну, сиха довла. Ма дайийта шаьш. Ма дайийта. Шу делла аьлла а сиха довла йиш ю шуна. Шу де, в бою погиб, туда-сюда, олий, къайла воккху шуна. Кечаш хуьйцу, Европе сиха воккху шуна. Юха семья ара йоккхур йолуш. Семья, гергара наха просто къайла ваьккхина, велла аьлчахьана, цул тӀаьхьа уже кхечу агӀо дуьйцур долуш. Цундела массо а агӀо, массо а агӀо аьтту бу шуна, шаьш ле ца дайта, шаьш дайа ца дайта, ма дайийта. ХӀунда дойийта аша? Хьенан дуьхьа дойийта аша шаьш? Шайн доьзалш, шайн да-нана, шайн доьзалш бобераш дуьйцу, шайн да-нана шаьш доцуш дуьйцу, къанбеллачу дийнахь, сискала, я ахча даккха, я цхьа хӀума доцуш. Причём вийчу хенахь, хьо террорист, хьо боьха хӀума ю аьлла, иштта хир ю шуна цӀе. Цхьа ни за что дӀа а ван Украина, нисвелла дӀаваккха, да и эр ду шуна, шен цӀа а Ӏийна, хӀума хир дацара. Добровольно ваханарг вуйцу ас ницкъ вигнарг. ХӀета вета а вада везаш ву. Кхийди шу? Иштта хьал ду шуна. Мегар ду, ас тӀаккха комментареш юьйш. Так. Маш вогӀийла ша вега. Давайте почитаем ваши комментарии. Вай стрим TikTok чу а ю йоьдуш. Всё будет Ичкерия, Лайманаз, Маш вогӀийла ша вега, кхел чу мел вениг, Маш вогӀийла шу, вежарий, йижарий. Так, вай цкъа YouTube чу хьовсур ду вай. Спасибо, Светлана, Баудин, ва алейкум салам, ша вега, Маш вогӀийла. Украинаш реза бац Ахматовч бойдан бохуш, русскиш реза бац уьш ца лета бохуш. Кадыровч латахь украинаш, русскиш вайна реза хир бац. Вай Кадыровч латахь украинаш, русскиш вайна реза хир бац. Вай ву а дахьа вайна уьш реза хир бац. Учите дроны, нохчи. Да, совершенно верно. Совершенно верно. Цхьа тамашийна совпадение ю-кх хӀинца, хьуна дуьхьал леташ нах бац, сдаваться деш бу уьш. А хьуна хала хета-кх уьш дуьхьал леташ боцуш, сдаваться деш бу. Представь, дайш, никогда хеза хӀума дуй иза. Ва хьуна дуьхьал ца леташ, цо сдаться дича хенахь, хьан патронаш кхоам хила, хьан нах дийна биса, лаза ца би дийна биса, ва хазахетийша, причём оккхал ужасный, страшный бу бохуш бийцина болу кадыровч бац хьуна дуьхьал леташ. Кадыровч, там, чеченоговорящий, кхиберш цара чухоьхкуш берш. И дика дац иза. Да это же круто, аьлла деза, это же супер, молодцы, вот вам, короче, награда, грамота за то, что сдался. Ты красавчик, аьлла деза. И ца олу. Ца олу. Зато гӀаьскхиш, пленный гӀаьскхи хьа а балбу, Золкин бохуш йолу, экзотический журналистов. Ваха вай, цуьнга къамел, ну, он обманут, да он это, нана йистхила лууш яц ши хьалаьцна волу кӀанте царна. Нанас трубка охьакхуьссина, это неинтересно, потому что ахча даккха вахана, йийна цигахь, йийна цунах ахча хьадаийтча хазахийтина, гӀаьскхи нана ю, и йистхуьлуш яц. Иза Золкин бен ца хета. А представьте, и динарг нохчий нана хиллехьара, и мел чӀогӀа юьйцур яра цара. Уьш фашня ю, самый настоящий фашисташ ю уьш. Оцу гӀазкхаша олу украинцаша, нацисташ буй, фашисташ буй. Так вот, оцу гӀазкхаша буьйцуш болу нацисташ, фашисташ, уьш бу и Золкинара, Молкинара, уьш бу уьш. Вот это и есть те фашисты, про которых русские говорили. Вайх олура гӀазкхаша, там, садисташ буй, убийцаш буй, головорезаш буй, туда-сюда. Вот Кадыровара, Ямадаевара, и санна берш бара цара буьйцуш берш. Хиллийра-кх вайна юкъахь уьш. Но кхеран нах хиллийра. А Ӏедал гӀазкхий цига деъчу хенахь Золкинара юкъа Ӏедалехь хир бара. Ну, увы и ах, кхин догӀур дац Украине гӀазкхий Ӏедал. Салам всем свободным людям, салам, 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 Эд, салам, приветствую тебя. Аслан, чем больше кавказцы за русских воюют, тем больше расизма против кавказцев в России. Лив, иза ду шуна тоже важный момент. ЧӀогӀа гӀо симптомаш ю вайн хьагуш еш. ХӀинца украинцаша эш ма эшнехьа, и ша йолу буьйхалла, и агрессия, негатива, хӀинца вай ша йолу негатив, Россиян йолу негатива, Кадыровн тӀе ерзира гӀаскхаш. Ерзира, кхузара хьа а баьккхина, блогерш охьаховшийна, уьш поддерживать беш, кхиболчара охьаховшийна, Кадыров, Кадыров, Кадыров бохуш, Кадыров вуьйцура. Иза накопленный негативный энергии цхьаьна тӀегӀийта езаш ю цу нехан. ТӀаккха хьуна хӀара главный точка, аса масийттаза хьалха дийцина шуна а хаьа иза. Главный точка дӀа а боккхий цара, бехкинарг къайла а воккхий, цунна хьалха кхинарг хӀоттайо, шарик хӀоттадо надувной. Уф, олий хьала дуса. И хьала ма дуьйсинехь, вайша цу шарикан тӀе, Кадыров санна волчун тӀе хьовсадо. Вот иза хьал ду хӀинца цара лелош дерг. Им сейчас шаьш эший хаьа царна, кечлуш бу уьш. Они будут уходить из Украины. Украинера арам хӀета-вета а бовр бара уьш. Курский, Белгородский, Брянский области хьалаца мега, и буферный зона йина. Иштта латта мегаш ду иза. Может быть, дальше до Москвы дӀа а бахана, это всё может обрушиться. Цундела ещё тут неизвестно, затянется это на год, на два, на три, или же, может, это вот сейчас обрушится. Хотя, скорее всего, кхин шина-кхаа шарен Дала мегаш ду хӀара. Посмотрим. Сам туьйсу вай тахана-кхана тӀехьалла далийта. Но посмотрим. В любом случае, всё отлично. В любом случае, всё отлично, да. Цундела вай кхета деза, что Нохчийчохь, Россияхь, Нохчийчохь, Кавказехь йолаеш уже симулякраш ю. Куда надо будет отвлекать энергию, вот эту негативную энергию, не мою, еана йолу Украина, етта а йиттина, аьркхуьйсуш ма буй уьш. Цигара аьркхоьссинчу хенахь мича бахийта беза? Путинан тӀе, Патрушевн, Бортниковн тӀе вахийта йиш ма яц церан. Цундела нохчашна тӀе яхийта йиш ю иза. ТӀаккха кхин плюс хӀун ду? Плюс в том, чтобы проиграли не русские, 400 шарахь ма буй, вай санна леташ украинцаш ма буй, 400 шо ду украинцаш леташ болу за свободу, за независимость, уже всё, поколение, поколение леташ хьадогӀуш къам ду иза. ТӀаккха хӀинца дуьххьара, 400 шарахь толам боккхуш бу-кх цара. Полностью рвать еш ю-кх цара, короче, русня. Хьала уьш тысячами плен сдавать, 2000 плен сдаться дина бу уже гӀаскхаш Россия, Курской области. ТӀаккха Украине победа а яьккхина, морально, психологически, что Украина победила Россию, русских ца алийта, Кадыров и Путин ву эшийнарг. Гуш дуй шуна? Мича тӀе дуьгуш ду? Ну, ладно, какая нам разница, кого там, эр ду-кх вай, например, боху ас, масала. Ну, какая нам разница? Ну, победили, главное ж победили, эр ду. Главное ж победа. Всё, земля свободная, там, туда-сюда, эр ду. А и хӀун бохург ду? ГӀаскхий эша ца бина, никогда украинцы не победили русских в истории. Иштта цу тӀехь дисийта гӀерташ бу уьш. На этом, чтобы это осталось. А на самом деле русские бегут, русские сдаются. ФСБ гордость, мы там, пограничная служба, ФСБ бохуш, пограничник. Массово сдались в плен, без сопротивления. Цхьа а вийна пограничник вац, ша верг сдаться дина. Дика ду цара сдаться дина. Ну, вуьйцург кхо Кадыров кино. И вот сейчас и русская община, и разные кхуллуш, уьш сен кхуллуш яра, тӀаме нах хьалагулбина, хьо цхьа дескинарг там базарахь, кхечанхьа, кавказец, таджик, узбек цхьа, раз олий дуьхьал волу русский общинан, кхаьрца спровоцировать во, и царех лета, тугӀе оформить во, я тюрьма вуьйта, вало, короче, олий. И вот так они собирали тӀам тӀе дӀабахийта кавказцев. И таким образом шайн дерзкий верг, шайн цхьа жима дош аьлла, дуьхьал доьналла дерг, дуьхьал вена волу кавказец верг, азиат верг, и ша верг хьацӀанвеш ву цара. ТӀаккха шаьш чӀагӀлуш бу уьш внутри, ницкъ ма буй, муккхал головареш, кхал гӀортош йина, вовшах кхетта, короче, толпой 50 человек, 100 человек урам юкъа хьавогӀуш хенахь, шайн каравогӀучун етта а етташ лелаш. Уже тӀаккха кхечу гӀаьскхаший дух айло, вай-м чӀогӀа ма хилла, ва, Кавказ чуркаш ю. ХӀинца хьан хезаш долу хабарш, Кавказ вообще хӀума я яц, Путино я чеченец, я таджик, мила вара, я дагестанец, я третий, десятый бохуш. Ну, а реально совсем другая ситуация. Из-за подготовки ю иза. 91-й годехь Советский Союз юхуш иштта и националистический, вай Нохчийчохь тӀом болуш хенахь, 94-й, 5-й, 6-й годашкахь, и тӀом дӀабаьлла шина тӀам юкъахь, и второй тӀом болабелчи, особенно второй тӀом болабелчи, иштта и националистический группировкаш яра. «Сова» бохуш цхьа мониторинговый цхьа группа ю, суна билггал дага ца догӀу, кӀирнах 50 саг вара я 20 саг вара цара вийнарг. Цара «Совано» хьадуьйцуш, оцу нацистский группа шу, Москва, Московская область. КӀирнах. Это 2000 какой-то год дара кхи, 2001, 2, 3, 4-й год дара кхи. Просто жӀаьлеш санна, жӀаьлеш санна гондахь съёмкаш йолуш, видеош чу а кхуьйсуш, шуна гина хир ду-кх цхьаннен коьрта тапча ду вукхун корта боккхуш, урс хьаькхна, лагах урс хьокхуш, хьавогӀуш волу, шен нуй хьокхуш волу дворникан, да, дай 15 шо кхаьчча, цхьа наркомани, алкоголики бераш ду-кх, шаьш цхьа гӀийла йолуш, цхьа декъа сумаш. ЖӀаьлеш санна, кегий уьрш детташ цара цунна, уьш, ну, сацабира-кх цара цунах. ДӀауьдуш, охьаветталуш цара, цӀе уьдуш, жӀаьлеш санна, цхьа хьерайолуш жӀаьлеш санна. Уьш дукха яра, уьш съёмкаш йо, дӀаехара цара, почистить йира, и шаьш шайн чу йихкара цара уьш. Шаьш создавать еш, цкъа ужас ялойн, кхера а бойтина, ю шайга зачистить йо цара. Иштта кечъеш шайна новая система ю цара. Для того, чтобы разжигать. ХӀинца сан стрим чохь гина хир ду-кх шуна, селхана сомара стрим йолуш хенахь, цхьаъ чу яьлла, гӀумкий, аварчий, муьлш бу цо, ногӀий, вай Нохчийчуьра. Уьш бу вайна зен динарш, уьш бу шадерг динарш бу, ю яздеш яра. Цо цхьаммо дуьххьара яздеш яц, оцу сан канал тӀехь, первый шайн пробный яхийта буьйлало, уьш массанхьа чу етта йолало церан информаци. Вайна юкъе питана дан гӀерташ бу. А вай я наоборот кулак хила дезаш ву. Хьо гӀумкий вуй, хьо ногӀий вуй, хьо хӀара нохчий вуй, гӀалгӀа вуй ца бохуш. Нохчийчохь бехаш бу, вай гражданство буьйцу ас, арахь берш ца, россиянаш ца буьйцу ас. Вай нохчий гражданинаш буьйцу ас. Милла вала, гӀалгӀа бала, уьш россиянаш бала, уьш пока ца буьйцу вай. Потом это мы будем разбираться. Пока вай Нохчийчохь вайна юкъе барт бохабан йиш яц. Хьо суьйли вуй, хьо гӀумкий вуй, хьо хӀунда ногӀий вуй, хьо папуас вуй, дац. Цхьаъш ду шадерш а, цхьаъш, цхьа бакъонаш йолуш, цхьатерра цхьа къам ду. Иштта бен къам хуьлуш дац. Вай хьал цхьа дикар еш, цхьа племя вай яц, кхин аз даз. Да, предательш бу. Оцарна юкъахь бу, вукхарна юкъахь бу, нохчийн мотт буьйцучарна юкъахь бу, кхиберш а бу. Но предательш, боцарш цхьаъ бен вац хьа, и ларвеш бу вай, и цхьаъ воцу, цуьнан сий дан дезаш ду вай, чтобы дӀагайта вукхарна хьовсал, предатель воцург олар. А предатель верг тхан валахь тхуна разница яц. Ткъа уьш шаберш вай бу. Цундела и хӀума вайн хӀинца долийр ду шуна. ГӀалгӀашца а хӀинца юха а дов долийр ду шуна, юха суьйлашца а, соседашца а, внутри долий хьовсар бу уьш, соседашца а доладан хьовсар бу уьш. На религиозной почве буьйлур бу шуна. Дин дуьйцуш, хӀара дуьйцуш. Цундела и шадерг а вайгара дӀадала дезаш ду шуна. На время даьлла, даже шен чӀогӀа и лууш верг а жима юха оза дезар ду шуна хӀума дуй, потому что это будет расцениваться как провокация. Потому что чӀогӀа хала хан ю шуна вайн тӀекхочуш ерг. ЧӀогӀа хала хан ю. Дала мукъалахь дикачу агӀо шадерг а дика дӀа а доьрзур ду. Вай я кийча хила деза. Вай кийча муха хила деза, вай барт хила беза. Вай цхьана президиуман муьтӀахь хила деза вай, вай хаьржина, вай къомо хаьржина, вай Ӏедал ду иза. ГӀаьскхашна бох белла бац, уьш самый главный, и ши момент ю, и ши момента суна достаточно ю. Но вай ваьш дан деза цхьаммо, аса цхьаъ дан деза. Надо что-то, каждый что-то должен делать, вклад делать. Не ждать, так, там, президиум, там, Алла, Аяд, кхин верг, дийр дацара аш. Да, ала деза, Аят шега аьлча хӀун олу? Хьаввал, цхьаьний бо вайшимма болх олу. Ва дӀа а хӀоьттина болх бан беза. Массара а соьга хӀун далур ду? Ас хӀун де? Бохуш, вклад ян еза, хӀара хӀинца хийцалур ду шуна, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Вопрос, вай хӀун позици занять йийр ю дуьнен чохь? Вот вопрос, дац? Так, давайте дальше. Ну, Делера салам марша хуьлда, ва алейкум салам, гражданин Ичкерии, марша войла, Мухаммад Кертуков, вітаю, приветствую всех. Схьахетарехь вайн Нохчийчу берзо гӀерташ болчех тера ду тӀом, Нохчийчу берзо гӀерташ. Ма чӀогӀа муссировать деш бу нохчий. Совершенно верно, иза оцунна ойла еш Ӏийна со, Мухаммад. Делахь хӀинца, наггахьа хӀара болх а сай, вай цхьа всё равно хӀара дийцча, хӀуъа баьхча, шу цхьа комментарий язъеш вац, я цхьанненан уьш дац. А садаӀа деза ас цхьанна, садаӀа ваха веза со олий дац. Ткъа и дагадогӀу суна, потом хӀинца тахана селхана хӀуманна ойла еш Ӏийна со, хӀинца юха а дӀадоладелла кхара. Опять нохчаша дина, нохчаша оцу гӀаскхашна на генетическом уровне, дац, ненавидеть деш ду вай. Они нас боятся и ненавидят. Цундела вайна тӀе къолла гӀерташ бу уьш. ХӀуъа дина шайца цу боьхалла юкъе хьакхийра. Кхин а чӀогӀа цу боьхалла юкъе ца хьакхадала деза вай. ХӀара цхьана хенахь нацисташ болчу хенахь, Второй мировой тӀом дӀа а баьлла нацисташ болчу хенахь хилларг дуй, иза хир ду шуна. Украинан дуьхьал тӀом мел бинчун кхел хир йолуш ю шуна. Къаьмнаш дуй, къаьмнаш. Цу массо а къаьмнаш жоп дала дезар ду шуна. Второй мировой тӀом дӀабаьллачу хенахь итальянский премьер-министр Бенито Муссолини бохуш верг, Гитлере доттагӀа вара. И Бенито бахьанехь кхин цкъа а чу са а ца дан, кхин цхьанна а дош дӀа ца лелаш, дӀаелира, хотя революционераш, антинацистский движение, антифашистский направление хӀума яра цигахь цу итальянцашна юкъахь. Но по факту они полностью, короче, цул тӀаьхьа дӀаелира Италии положение, потому что Гитлеран гӀо деш хиллийра аьлла. Кхин цул тӀаьхьа кхин метте ян яц кхин Италия. Цхьана хенахь Великий Рим хилла йолу, къаьхьа де хилла йолу. Потихоньку дӀа ма йолу любой империя. Иштта иза дӀаелира. Цундела ша вегга а оцунах ца хьакхвала хьажа веза, потому что это останется пятно. Кхетий шу, навсегда вайн дуьш ду. Кхетий шу, что вай гӀаскхашна юхахӀиттина, украинцашна дуьхьал тӀом бина, фашисташ, нацисташ, ша йолу боьха хӀума гӀаьскхи хир ю шуна. ФСБ хир ю шуна, и церан ГРУ хир ю шуна. Царна кхел хир йолуш ю шуна. Навеки вечные. И навеки вечные. ДегӀа а ваьлла, Господи, благослови Америку аьлла, чӀогӀа мохь а хьокхуш дац, чӀогӀа дац, гора а хӀоьттина, ахӀи, ахӀи аьлла, вилхинарг вита мега шуна. И то не факт дац, потому что аса вита мегар, цигахь берш, кхин со санна дог кӀеда бу моьттуш вац со дац. Так, уважение чеченскому народу, который первый дал по зубам имперцам России, украинцам, это лучший пример. Кертукас, вітаю, Латвия, вітаю. Иштта вайн чубала бан гӀерташ ма бу уьш, Мухьаммад. ТӀом чубала гӀерташ а бу, шайга далуш дерг дийр а ду. Шайга далуш дерг дийр ду. Аса мы живём в веке цифровой информации. Да, ас кегийчаьрга эр дара, баккхийнаш ма на подъём чӀогӀа хала ду вай, дац, баккхийнаш. ТӀаккха кегийчаьрга эр дара ас, 18, 20 шо кхаьчнаш буй, 25 кхаьчнаш. Аша чохь шайн деге, ненега хаьттича, ва, ма дийлахь эр ду шуна шуьга, потому что ша вега, цӀахь болчу нахах кхечарна кхераме долуш. Аша цхьаьнниг хӀума а ца олуш, совершеннолетний, даккхий нах ма ду, йоӀаршка, кӀанташка а боху шуна ас. Цхьа телефон эцна. Цхьа любой 100 евро, 200 евро доьшуш йолу телефон эцна. Кхуза Европехь, Нохчийчохь, Россехь волчу дан йиш яц шуна иза, цхьа смертник воцчу дан йиш яц, лучше не рисковать, потому что лучше скрывать, да, цу Россехь веги, Нохчийчохь веги, уьш разведка хила везаш ву, къайлаха хила дезаш ду шадерг. Кхузахь ара веги. Телефон хьа а оьций, шайн новый аккаунт йой, YouTube чохь канал доьлли, Сан видеош чу яккха йиш ю шу, комментареш язъян йиш ю шу. ХӀинца Эд Мамедов бохуш ву-кх вай кхузахь постоянный подписчик волуш вай накъост. Цо Гордонный, мила варий, Карпенко варий, Караченко варий, цуьнга массаьрга а, Гончаренко. Цуьнга вукхаьрга массаьрга а сообщенеш кхуьйгӀийта. Нохчийн гӀуллакх хӀунца а дуьйцуш, нохчийн хӀунца а олуш. Уьш депутаташ бу, например, Гончаренко депутат ду. Цунна важно ду наха бохург. Аша 1000 саго цуьнан сообщение хьаьжча Гончаренко, ну, реагировать дийр дара. Шуна массарна безопасно дара иза. Шуна опасно дерг ца бахара ас. Кхийти шу, шу гергарчу нахана опасно дацара иза. Просто Гончаренкига аша, даже кхин никкина аша, кхин новый телефон ца хуьлуш, просто и никкина язйича а долуш шу. Ну, вообще, кегийчаьрга боху ас. Кегийнаш, хьовсийша, ас Эд Мамедову евро луш, 2 евро луш вопрос ши гайтит и вопрос, стрим йоьдучу хенахь. Иштта а ло шуна. Мало евро, мало цхьа а, просто язъяйша комментареш. Вай канал тӀехь а язъе, нехан каналаш тӀехь а язъе, видеош хьаэца чу еха, муьлха-муьлха ма ехкалаш. Кхузахь псевдопатриоташ бу шуна, псевдо юьйцуш цхьа движение ю шуна. Но всё равно потихонечку дой къаьстар ду шуна. Болла жим байш, вай гӀаьскхаший санна фабрика тролля хьаийллан, царна ахчанаш туьллуш, миллиардаш дай вай возможность яц, но дагамаш ма дуй вай массеран нохчий кийрахь дохкуш дац. Цхьа жима цуман бала кхаьчча, цхьа жимал активный довлийша, хӀума дац шуна. ДӀадаьлла шуна уже, дӀабаьлла шуна буьйцуш болуш кхерам. Да, цӀа болчарна бу кхерам, да, цӀа болчарна вай нах родственникаш, заложникаш бу. Ну, и дӀадаьлла ду шуна. Нету больше фашистской русни, дац? Нету, дац? Русня ю, но хьалха хилла русня кхин хир яц, дац? Так, поехали дальше идём. Аса Украинехь хаамийн гӀирсанаш дуьхьал статьяш яздае ас, амма Украинин массо а СМИ, блогерш Кадырова вийцар бен кхин дуьйцуш хӀума дацара цара. Мухьаммад, хьо ма-гарра, тахана ас беш болу болх хьо гуш ву-кх ша бега. Кхин сан тӀехьа лаьтташ цхьа супер, супер ца супер, цхьа хӀума дац соьгахь. Вот со шуна хьалха гуш верг хилар доцург, цхьа хӀума дац. Цхьа хӀун дан хӀинца результат хир яц, вода камень точит. ДӀадийца, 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 тхан дедас олу бара, хьо оцу кабинете вахча тхан дас олу бара, кабинете вахча хенахь, пӀелг тоьхча хенахь, хьуна неӀ хьа ца йоьлла, хьо дӀавахаре сатуьйсу чохь Ӏаш волу чиновнико. И пӀелг неӀарех бетта беза, и пӀелг чекхбаллалц цу неӀарех. ТӀах, тӀах, тӀах бохуш дуй. ТӀаккха хьайоьллар ю хьуна неӀ. ТӀаккха добиться дийр ду бара. И принцип хила еза вайгахь. Мы должны добиваться. Цу Украинехь дуккха ца хила йиш йоцуш, гуш ду-кх шуна, мел чӀогӀа леташ бу и украинцаш царах. Уьш 100% антиимперцаш бу. 100% украинцаш, наши люди, вай нах бу ала мегар долуш нах бу. И нах. Но есть пятая колонна, которая со времён Советского Союза, демократической Украины, бакъболуш, хьабохуш бу уьш, вайн гуш бу уьш. Даже хӀинца, например, американец ву-кх Гарри Табах. Цу Табахан ца дуьйцуш хӀума дац цара. Хьажа, Америка, ну, оццул деш гӀо ду, хӀара американец ву, шаьра, ну, всё понятно, дац. И всё равно, короче, Табахана ца дуьйцуш хӀума дац. Иштта американец нохчи чу а веана, иштта нохчашна гӀо а деш, шен Ӏедална ле а луьйш, дӀало царна герз, хӀара де бохуш, къамел деш волу сага вай нохча куьйгаш тӀе а виллина лелийр вара. Иштта-м лело иза, лара а лора, веза а веза украинцашна Табах. Амма есть агентура ала гӀерта со цунна луьйш йолу. Царна, цунна и дуьйцуш болу. Цундела вай дӀадийца деза, шаьш Украинехь далахь хӀинца, Мухьаммад, хьо Украинехь волуш тера ду-кх, шу, например, гражданаш шу далахь, тӀом беш шу далахь, шу бакъонаш ю шуна, и свободная страна ю шуна иза. ХӀинца цу Украинехь шайн позицеш хьалаца езаш ду шуна шу. Россияхь болчаьрга а боху ас, Россия импери юхуш, импери строить еш, деш доккхуш ду шуна даккхий ахчанаш, таронаш, возможносташ, миллиардаш, триллиардаш ден, дац? Импери еш хенахь дин жизнь еза сагана. Миллиардаш да, миллионаш да. Дин жизнь десятки лет ему надо. Ну, возможно. Цул тӀаьхьа кхидӀа луш дац уьш, уже империя дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа. Уже всё там поделено, да? И быстро, и много империи юхуш даккхало шуна. Католаш нохчий, ма ялийта, ма гӀо цу тӀам тӀе, ма гӀо, ма бе и тӀемаш, ма бе. Дийна а дуьсуш, шайна ша дерг а дац, катоха хьовса, хьаяккха хьовса. Борз ялахь катоха, яцахь сатоха баьхча хӀунда и дан дезаш ду. Иза Украинехь болчаьрга а эр дара ас. Украинехь тӀемаш беш эзаршкахь нах бу вай. Бу боху эзаршкахь. И оцу эзаршкахь тӀемаш беш болу наха тахана дӀакхелхина бу вай, масийтта дӀакхелхина вай, цигахь тӀемалой. ТӀе Дала гӀазот къобал дойла церан массеран. Но тахана наглый хилий и бохург дац, ну, вай хӀума, вай хӀума, вайнаг дӀа а ца тоьттича, хьалчуьнга, окхуьнга, мила вара, Золкиний, Молкиний, масанна бу уьш, просто вистхилла хӀинца таханара Золкин ву цара хьалаваьккхина. Иштта шайн система ю болх беш. И нах а совцо беза, ца веза бага буй бетташ сацо. Есть ведь другие рычаги. Шу тӀом беш далахь, шайн командирш балахь, шайн руководство ялахь, шайн накъостий балахь, бойуш балахь. Через них юридически, журналист лаьцна, дуьхьал ответ дала, юрист лаьцна, жоьпе озо. Хьо хӀун юьйцуш ю, тентак, хьо тхуна хӀун ала гӀерташ ву, хьо валлал меттиг аьлла. В рамках закона, действующего украинского законодательства, за Украину, за целостность Украины леташ ма дуй шу, цундела закон лардан деза. Обязательно. Закон лар а ца дина, юха, хотя Украинехь коррупция кхин ша дерг а долуш, ну вай дан дезаш дац иза, иза цара дар бохуш. Наоборот, вай украинчан пример яла еза, коррупция муха ца хуьлу, криминал муха ца ю, ма гӀо криминал, особенно тӀом бина болу наха, оцу криминал царний цхьа гергарло атта ма дуй, оккхал тӀеечу бомбанаш яц, тӀом беш санна хало яа ца еза, рисковать дан а ца деза, тоьхна цхьана лерг юхе тӀара а тоьхна ахча даккха, я цхьа вен а вийна дац, иза болх ма буй, киллери болх тӀам тӀехь берг а. Цундела и хӀумаш вайгахь хила йиш йолуш дац. Особенно Россия валахь полный вперёд, Украина, но вай, наоборот, масал гайта дезаш ду. Муха хила деза ша дерг а. Иштта ду-кх соьгара сомнение шуна хаалахь, иштта ю шуна мнение. Аса иштта шо ду, со кхузахь волу, иштта шарахь и вайн дуьхьал мел волчун статьяш яздеш, хьан вогӀуш ву со? Асан со Швейцария ву, Украине вац, Аллах тӀаьхьа беркат йойла. Мухьаммад, вайша хӀума моьтту суна, вуй? Амин, Дела реза хуьйла, Дела реза хуьйла. Болх бан беза, Мухьаммад, надо пахать, надо писать, и чӀогӀа дика ду хьуна яздан хаар, а и яздара надо делать, делать, делать. Работать надо, да. Почему ты не любишь нас, русских? Леон, речь не о русских идёт. Речь идёт о имперцах, о русских имперцах, а не о русских как этнических. Салам, маршал, Делера салам, маршал хуьйла. Валлахь, йогӀу ю шуна тхан кхузахь, шу муха ду ца хаьа суна. Тхан баъдеш Ӏуьйранна догӀа деана, но всё равно жара просто. Просто. Сийна цӀе юкъа. Ва алейкум салам, Клауди. Такс. Ну что, волки Кавказа? Это мои волки Кавказа, олар, да, вазвах обалдойцин Салман Радуевс. Любой цхьана цхьа теракт дина, цхьа хӀума хилча, это мои волки Кавказа, оле. И мел Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, шен цхьа по обстановке действовать деш лелла хир ву иза. И мел чӀогӀа зенехь хилла вайна, ша долу хӀумаш дац. И мел чӀогӀа дисциплина оьшуш хӀума ду хаьий шуна. ХӀинца украинцаш чу бахана, Курской области. Оцара цигахь деш дерг, хьал цхьа швейцарский сахьт дац, цуьнан санна, я немецкий машен санна болх бу-кх цара беш берг. Дангз, дангз, эца, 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 ша верг в шоке ву-кх цара лелош дерг. И ву ду дисциплина, порядок, иза чӀогӀа хила дезаш ду. Дисциплина хила езаш ю, порядок хила езаш ю. А, понял, мама. Хьо соьца связи велар моьтту суна, дуккха йоцуш велари, дуккха йоцуш аьлча. Вам не подходит быть волком, то, Розалия? Как это не подходит? Вы что, хотите нас лишить нашего символа? Конечно, подходит. Самые настоящие волки, да. Просто у некоторых волк это как-то сложилось исторически как-то, ну, там, плохое животное. Это свободолюбивое животное. Свободолюбивое. Давно не видел вас. Салам, салам, Мурат. Салам. Сегодня стрим на чеченском. Ясно, ясно. Дала аьтту бойла, Мухьаммад. Вайн уьш бу-кх беш болу болх. Вайн хаза нехан санна чӀогӀа вай къоманна, вайн массарна уьш бу-кх. Сейчас наступает время. Единственное, цхьа момент ю, хӀинца гӀаьскхи дац, цаьрца связь верг, и юххе ца витчарна. Иза дац, иза вайн катастрофа ю шуна. Ну, и муха хуьлу, например, хьуна цхьа вовшаш хуьлу, хьан цхьа гергарло хуьлу, иза цуьнца, иза хуьлу цхьанница общаться деш. ТӀаккха церан связь ма ю, цаьрга ахча ду, цаьрга Ӏедал ду, там, цхьаммо машен дӀаяьккхича, постехь сацвича, кхийча, цаьрга телефон тоеш хуьлу, Ӏедал ма ду и, тӀаккха ты звонишь, там, пытаешься разобраться. ТӀаккха юха хьан вогӀуш хенахь, хьан волий, чу волий, олуш цхьа чу вало-кх ахь, цхьа тӀехволург, цхьа гӀо оьшуш, например, Россия Ӏаш вала, я кхуза Европе Ӏаш вала. Со кхуза Германи хьан веанчу хенахь, иштта, цхьа яра-кх сан ситуация, дагадеана, Ӏийра-кх со и хӀума дагайоьхуш. ДӀабоьлхуш болу цхьаъ сан накъост ву, важа цуьнца верг суна мила ву ца хаьа. Но я знаю, что хӀара сан накъост, он может и с теми, и с теми шена копейка йоккхучохь шен хьийзаш, хотя ойла нейтральный ю цуьнан дац. И хочет приехать ко мне. А хӀун дан деза ас? Я гӀиллакхах а вахана, чу ца вуьту ала деза ас? Я, короче, чу битина дӀабегӀавала веза со, кхана массарна гур ма дуй. Цундела чӀогӀа сложный выбор ю иза. Но я езаш ю иза. ХӀинца особенно. И хӀума чӀогӀа лардан дезаш ду вай. Я жила в Германии, в Дюссельдорфе. Мне не нравится. Что не нравится? Волк тебе не нравится? А при чём здесь Дюссельдорф? При чём здесь, Розалия, Дюссельдорф? Мне нравится и Германия, и Дюссельдорф дело, и волки дело. Ясно. Цундела и цунна вай лардала деза, и муха далахь, иштта ийделла хӀара, иштта цхьа чучча дахана хӀара, ша дерг а дац, кхуза где свой, где чужой, хӀума дисан, но ларбала беза. Асан сайга далург со да, со волуш ву, иншаллах, асан я гӀаьскхи, я салафа, ваххабийша юкъе бита мегар дац аьлла хета суна. Салафа ваххабисташ бохург, Мухьаммад, суна конкретно хӀун боху ца, ну, кхета со ахь бохуш долу, и взгляд чу, идеология йолу нах, уьш дукха бу, уьш цхьа къаьхьа де дукха бац уьш, ну, они есть среди нас, уьш болуш бу уьш. ТӀаккха уьш вай санна нах бу, уьш гӀаьскхаш уьш бац. Единственное, церан дерг вай конституци, вай закон признавать, вай пачхьалкх хилар признавать дан деза, а цхьа йийр ю, хӀара ю бохург, иза уже хьо мел чӀогӀа хьан дика желание ялахь, хьуна хьайна пачхьалкх я езаш ца, муха я еза хууш а ца хилча, тӀаккха я еза бохург, иза цхьана хенахь хир дуй, йина лаьтташ йолу государство деоккупировать йича йолуш йолу. Цундела оцу нахаца иштта вайн, например, гӀаьскхи а даже, иза империца вацахь, полностью вай взглядаш тӀехь валахь, хьал Курочкинара санна къайлаха ваийтина лелош, Курочка Андрей санна, хьал Питере ша хьабаккхийтина шай агентурара яцахь дац, уьш юххе бита мегар ду, даже гӀаьскхи валахь вай, гӀаьскхи, ца гӀаьскхи да, дац вай, но хьал цхьа гӀаьскхашна вохкавелларг вуьйцу ас, гӀаьскхашна вохкавелларг вуй, империн вохкавелларг, и вуьйцу ас. Ва алейкум салам, Абдуллах Франц. А так, Мухьаммад, далуш дерг дан дезаш ду, Дала мукъ лахь. Все должны признавать Конституцию. Из салафа ваххабист вала, из мила вара, традиционалист вала, милла и вала, да, Иза Конституци признавать де еза, вай государство признавать де еза, потому что и государство, Конституци вай гарантия ю, вай защита ю иза. Вот и всё. А так, Мухьаммад, аца хӀумаш а дуьйцучунах кхета со, хьуна чул а чӀогӀа уьш суна луьйш, суна боьха мел дерг дуьйцуш. Суна харц мел дерг бусалба стаг кхолла йиш яц. Со Ичкерин дуьхьал ву бохуш, дац? Оккхаза хьажа тӀехь петнаш а дина, Ӏаш нах бу, дац? Аьшпаш чу кхуьйсуш, дац? Аьшпаш, видеош чу кхуьйсуш. Представь, да, иш. ТӀаккха цуьнан динах хӀун до, цо бечу болу, лаьттах бечу болу кортах хӀун до, аьшпаш буьйцуш и валахь, дац? Ша санна волу сагана цӀе кхуллуш валахь, харц цӀе кхуллуш и валахь, дац? Цунах хӀун до? Иштта хӀума ду дуьйхьна. Цундела вай стрим ас тахана сан 5 минутехь яйина дӀаерзийр ю шуна, ма хета. Кхана вай йийр ю, Дала мукъалахь. Цигахь мас даьлла тох. Кхузахь 17:52 яьлла-кх, 8 минот яьлча, 6 долу кхузахь. Ужин по-европейски 18:00. Совершенно верно, да. Хьо, ма, вац со Америке, вац, со Германия ву. Со Германия ву. Со Германия ву. Аслан, дийцан со некъ беш ву. Дика хьуна гӀуле, хьайн лерг наушник ваьлла, да? Хьуна хеттарг, хаза хеттарг дийца а дуьйцу, цхьаммо цу чохь дийца а дуьйцу. Хьо суна а хета хьуна, цхьа нормально, цхьа короче, да, раз вот чу гӀусай болх а беш. Нормально дела. Валлахи, хуьлу боху. Дера, к хорошему быстро привыкаешь, дела. Со скоростью света меняется фронт. Абсолютно. Аслан, сан пачхьалкх чуьра ю вай дуьненна мах болу жовхӀарца дитина весет кхочушдан деза, иза сан чӀогӀа ю. Амин. Иза сан чӀагӀо ю. Амин. Дела реза хуьлда, ма, иштта хила дезаш ду иза. Иштта хила дезаш ду. Аца тӀехь вай дӀадоьлхий, вай шадерг идеально ду шуна. Каждый день толуш ду шуна. Каждый божий день. Просто вай проблема ю, вай къам заложниках ду, а цу къоман юкъахь болу боьрша наха, уьш шайн къам лардеш бац, гӀаьскхашна хьалхара балбахана лелаш бу. И ю-кх вай цхьа проблема, дац, буьйнахь герз долуш, герз доцучунах ма яц, я именно в военном плане, дац, цхьа гӀом хир ду цунах, боьрша стаг хиларе терра, но буьйнахь цуьнгахь герз дац, объединённый бац, йоккха проблема. А хӀинца кадыровара, по всей видимости, дуккха ю уьш, массанхьа окопаш йохуш, кечлуш кадыровара ба, гӀаьскхий бу, Нохчийчохь движение яларна кхуьуш. И хьалха бевлларш бац, шун массарна а ма хаьа, хьалха бевлларш, и ци Кадыровн гонда, ГРУ, ФСБ, ша берш а, и хьаькамаш бу бохуш берш. Уьш цара мел сий до, вай къома, шу, шайна тӀе болх беш, царна тӀе болх беш ду. Ну, цхьацца вега вер вац шу, царел а буьйгӀа ду шу цхьацца дерш. КӀелахь берш а, лакхахь болчарел а буьйгӀа ма дуй цхьацца берш. Но, по идее, короче, лартӀахь болчаьрга шуна хаа деза, вай цхьаннена хьалхара дала дезаш дац шуна. Цхьаннена хьалхара дала дезаш. Всё, баларш, дайарш дӀадаьлла, дӀадала дезаш ду, вай даха дезаш ду. Даха дезаш ду. Ну, нам нужно спастись, нам нужно сохраниться. Вай къам на фоне, на грани исчезновения. ХӀинца представить дайш, просто гӀаьскхаш вайна тӀе буьллур бу и бехк. ХӀинца шадерг а Путин вара, а хӀара Алаудинов, Алаудинов ма вуй, и ма дуй гӀаьскхаша бохуш дерг а, Украина мила вара, экзотический журналист Золкин вуй, важа шолгӀачу вуй бохуш дерг цара хӀун ду Карпенкос. Цара бохург ду, заградотрядаш нохчий бу, чухоьхкуш берш гӀаьскхий бу. ХӀан, они врут, иштта дац иза. Но доля правды есть цара бохуш долу хӀуманна тӀехь. Заградотрядаш тӀехь лаьтташ гӀаьскхий бу. ГӀаьскхи чухохкуш берш гӀаьскхи бу, тӀехьа лаьтташ бу. Но оцу заградотрядашна, оцу командиршна тӀехь контроль еш, приказ дӀа а делла, дӀабохуьйтуш берш Апти Алаудинов нах бу, генерал сацо. А уже цо генерало йогӀуьйту уже приказ полковнику, генералу, эц гӀо, эц а штурм е, и расстрелять ви, иштта ойгӀаздохуш. Просто и дисциплина поддерживать еш, один из отрядов ю иза, Алаудинови, потому что, ну, доверяют. Цундела хета суна, цу хенахь цо и Аргунерниг сдать веш цу юкъе специально картинка дара аьлла хета суна, потому что он очень доверенный человек у Путина. Алаудинов, уьш чӀогӀа тешаме церан доверенный нах бу уьш. И вот они хотят максимально вай использовать дина, вай бердах кхисса, вайн бала бан гӀерташ бу, представить дайш. Церан план просто задуматься дайш. И с 15-го года, с 13-го года, с 13-го года блогерский движение йолийна цара Нохчийчохь гӀаьскхаша. ТӀаккха 15-му году блогерш кху схьаэгӀийта буьйлабелла цара. Цу блогерш вай религиозникаш дуй, ваххабисташ дуй, вай чӀогӀа шариат дезаш, вай шариат вайн деза, амма вай хьал халифат дӀахӀотте гӀерташ дуй, сийна цӀе лате гӀерташ дуй бохуш. И хӀума а дийцина. Вай кхузара арадахийта гӀерташ, вай кхузахь хӀаллакдайта гӀерташ, вай кхузахь дош ца лелийта гӀерташ. И къа а хьегна, чтобы потом нас отправить на войну, чтобы кхузахь вай голосаш ца хилийта, кхузахь вай хезча хир доцуш, кхузахь вай Украине гӀо далур доцуш, кхузахь вай Западан дӀадовзийтар доцуш, гӀаьскхи хӀун ю, церан система муха ю, йовзийтар йолчу. Иштта вай кхузара лахьдан дезаш, аьркхийса дезаш дара. ГӀуллакх ца хилла церан цунах. ГӀуллакх ца хилла. Уьш кхузахь вай аьркхийсийта гӀерташ, шаберш кхузахь хьийзаш бу. Иза ГРУ ю кхузахь лелаш дац, вай иза вай бехдеш, вай радикалаш ду, исламисташ ду, хӀара ду бохуш. Кхуза тхан Германехь бу. Шорта дац шайн ГРУ-н тӀе болх беш, хӀинца-м дӀайолуш ю церан зажигание. Потому что военныйчара уже Путин уже не жалует, дуьйна дац. ДӀайолуш ю зажигание. ТӀаккха в итоге хӀинца хӀара тӀом толам баьккхина. Вай радикалаш, исламисташ, дуьненна нах бойуш, цхьа боьха хӀумаш ю аьлла представить йина, хӀинца и боьха хӀумаш Украине лата летча, представить дайш, Путин, и ша грязь, и ша, всё, сам Бог велел, надо тогда всех их в крови утопить аьлла, чубовдар бу-кх уьш вайна. И дан гӀерташ бу уьш. Хилий шу, иза ца дайта деза вай, оцунах кхета деза вай. Просто шуна хиъчахьана тоьаш ду. Главное, чтобы вы на местах, где вы каждый живёте, шуна хиъчахьана, шу коьрта чохь хила дезаш дуй. Ага, тхо крайний дан гӀерташ бу уьш. Цхьаъ крайний ван веза кхузахь. Ответчик хила везаш ву. Любой кхийла гӀуллакхан, дойна юкъехьа, истец олу цунах, ответчик олу цунах. Ши саг хила везаш ву цигахь, как минимум. Цхьаъ жоп луш верг хила везаш ву, цхьаъ жоп доьхуш верг хила везаш ву. Ткъа цу тӀехь лаьтташ государство ю, и къастадеш царна юкъехь. Прокурор, адвокат, судья, следователь и так далее. И шадерг хуьлуш хенахь, мила хир ву цу скамья подсудимый тӀехь? Путиний, Шойгуй, Патрушевый хир ву. Окей, а какой народ несёт за это ответственность? Так это ж чечены эр ду. Цундела хьекхабеш бу вай кхузахь мохь, что вай царех дац бохуш. Кхинаг ӀатӀийча а вай Ӏен йиш яц, потому что вайна тӀедуьллуш ду. Иштта цабезам бу-кх цу гӀаскхаша вайга. Къоргий цабезам, массо а хӀуманна тӀехь вайна и зе дан гӀерташ бу уьш. Цундела массо а хӀуманна тӀехь вай и юхадан деза и зе. Кхин вариант яц. Не потому что гӀаскхий суна безий, ца безий. Валлахь, биллахь, цхьана а къомаца къам ду аьлла, ненависть ма яц. Просто и гӀаскхий сайн бойза дели, цара вайн деш дерг гуш дели. Но церел а боьха хӀумаш, кхуза хьабахкийтина болу вай радикалаш беш, вай дуьйцуш болу блогерш а ю шуна, церан цу гӀаскхашал а боьха хӀумаш. Апти Алаудиновий, Рамзан Кадыровий, цу тӀаме вай Украине, вай дӀа мел хоьхуш, уьш ю шуна, цу гӀаскхашал боьха хӀумаш. Потому что уьш вайна коча бахкийта гӀерташ бу уьш. Кучка, маленькая кучка людей, хӀинца Шойгу ву, тувинец ву иза. Первое место ю Тува по убитым. Выплачено цигахь. Спица дина цкъа цу Тувано. Ша вега военный вара и тувинец, шайн министр обороны, МЧС, Шойгу и церан бог, и цари ма вара и церан и тувинчи. И шайга спица, и шаьл алкоголик хьалагуллин тӀам тӀе яхийтина, массо а тувинчан ю ахчанаш и машинаш йитийлан, бу Ӏайсан, семьяшан. ТӀаккха акхарна чохь къаркъа а муьйш хӀара бича, короче, цхьанна пайден йоцуш, дӀа а яхана цига йийна, 3 миллион, 7 миллион ахча а делла, чу машен ялийта. О, супер, шаьш цигахь туя Ӏаш болу. Туйинчу бу, шайн самоход, снегоход оьцу, там, машен оьцу, ахча а ду, кхин пять яккха, там, туда-сюда, там, жилплощадь расширить. Это шен къоман цо динарг хьовсал. Самый настоящий сатанисташ бу уьш. Самый настоящий сатанисташ бу Кремль чу Ӏаш берш. Алаудинов служит сатане. Алаудинов самый главный прислуживатель сатанистов ву. Нахана цхьа сатанисташ бохуш, цхьа хӀумаш дийца а гӀерташ. Шу ша верг а ву цу сатанисташна тӀом беш, лелаш беш. Алаудинов ша сатанисташ вуй хууш ву, а шу цхьацца верг а шаьш хӀун леладо ца хууш а бу. Большому сожалению. Цундела цунах кхета деза вай. И вот как-то так дуьхьа, да. Мегар ду оха тӀаьхьа, ас сайн стрим дӀаерзайо, шуна массарна Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, сема хила, нохчий, держаться де, дукха ца йисна шуна. Шадерг Ичкери хир ду, слава Украине, о Аллах, благослови Америку, эр ду-кх вай. Цхьацца болчеран дог даьдда. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Кхаьрна гур ду вай гӀаьскхи маттахь стримехь, Дала мукъ лахь. Завтра стрим на русском языке. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.